Distintus deputadus, já são 9 e 8 minutos. Ne'ebé husu respeitu ho lati-fatin para ita hahú. Distintus deputadus, Señór Primeiru-Ministru ho señores membros do Governo, ita-nia reuniaun plenária estraordinária de sexta-feira, 21 de novembro de 2025, continuação da discussão e votação na especialidade da proposta de lei número 23/VI, Orçamento Geral do Estado para 2026. Ita hein uitoan tanba bankada da oposisaun também ainda está vazia. Tanba tuirmai, ita horisehik to'o orsamentu do Instituto de Gestão de Equipamento e Apoio ao Desenvolvimento de Infraestruturas. Ita tama agora ba Instituto de Pesquisa e Desenvolvimento to'o ida ne'ebé, ha'u haree ba señora sekretária, por favor, veja to'o instituisaun ida ne'ebé mak la iha proposta, halo leitura dala ida de'it. Ne'ebé pode proceder à leitura, por favor. Obrigada, Señora Prezidente. Bondia ba ita-boot, ba vises-prezidentes, ba Señór Primeiru-Ministru, ho membru do Governu tomak, ba audiénsia sira, kolegas deputadu sira hotu. Bondia ba ita hotu. Ita kontinua ita-nia diskusaun. Instituto de Pesquisa e Desenvolvimento Formação do Bambu. Salário e vencimento, 397.404. Bens e serviços, 370.120. Transferências públicas, zero. Capital menor, 84.900. Capital desenvolvimento, zero. Total, 852.424. Instituto Nacional de Administração Pública, salário e vencimento, 590.827, bens e serviços, 1.184.557, transferências públicas, zero, capital menor, 50.000, capital de desenvolvimento, zero. Total, 1.825.384. Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, salário e vencimento, 350.989, bens e serviços, 368.852, transferências públicas, zero, capital menor, 10.000, capital de desenvolvimento, zero. Total, 729.841. Instituto Nacional de Combate ao HIV-Sida, IP. Salário e vencimento, 289.404, bens e serviços, 629.893, transferências públicas, zero, capital menor, zero, capital de desenvolvimento, zero. Total, 919.297. Instituto Nacional de Farmácia e Produtos Médicos. Salário e vencimento, 868.896, bens e serviços, 14.550.973, transferências públicas, 1.550.500, capital menor, zero, capital de desenvolvimento, 100.000, total, 17.070.369. Instituto Nacional da Saúde Pública de Timor-Leste. Salário e vencimento, 1.316.600, bens e serviços, 793.542, transferências públicas, zero, capital menor, 957.900, capital de desenvolvimento, zero. Total, 3.068.042 dólares. Obrigada, Prezidente. Muito obrigada, senhora secretária. Kontinua, se ida tan kotuk karik. Sin. Instituto Nacional do Desenvolvimento de Mão de Obra. Salário e vencimento, 399.616, bens e serviços, 472.965, transferências públicas, zero, capital menor, zero, capital de desenvolvimento, zero. Total, 872.581. Obrigada. Muito obrigada, senhora secretária. Distintos deputados, ha'u kaer ba guião 2.13, ali diz assim: não havendo lugar à discussão das partes da proposta de lei indicadas no 2.2 de pedidos de esclarecimento ao Governo sobre o alcance dos artigos, linhas orçamentais, pelo tempo máximo de 3 minutos, and so on, por aí fora, mas ita bele vota em bloco, bainhira debate hotu ona, ita vota em bloco iha liñas ne'ebé la iha alterações. Ne'ebé orsida, ba sira ne'ebé ita halo tiha hotu esklaresimentu, depois ha'u sei lee ninia rubrika, ita vota em bloco, para não ser um por um. Senhor deputado Florentino tem ponto de ordem. Invoque o regimento. Invoco o regimento, artigo 57, senhor Prezidente. Ha'u-nia hanoin vota em bloco ne'e labele tanba porke ne'e ita iha kada be narsene ita instituições ita hanoin la hanesan. Tanba ne'e mak ita vota em bloco ne'e sala, Prezidente. Obrigadu. La sala ida, senhor deputado, iha guião ne'e iha, ita-boot, iha tabela ninia laran, ita vota ida, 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 ida. É igual, iha balu ka votasaun hanesan, ne'ebé. Ok, ha'u fó ona ba intervensaun, pedidos de esclarecimento. Senhora deputada Maria Angelina Sarmento. Muito bom dia, Senhora Presidente, bom dia mós ba kompozisaun da meza, distintas, distintus deputadus, Senhor Primeiru-Ministru i membrus do Governu tomak, no povu doben Timor-Leste. Ha'u hakarak hato'o pedidu de esklaresimentu, primeiru ba Institutu Nasionál, INFPM, kona-ba ninia orsamentu ne'ebé maka aloka iha ne'e hamutuk 17 milhões e 70, 369. Ita hotu hatene katak ita-nia situasaun iha Timor-Leste, bainhira ita ko'alia kona-ba asuntu saúde, sempre ligadu ho problema ai-moruk. Mas agora, kada tinan ita haree INFPM ninia volume orsamentu ne'ebé mak tau aloka ba fornesimentu medikamentus, kada tinan ita haree iha aumentu. Mas kada tinan ema sempre halerik dehan ai-moruk la iha. Piór liután kuandu ita bá konsulta iha ospitál, ospitál ida ne'ebé tem todas as condições, porque injetadu através do Orçamento Geral do Estado, mas doutór sira, médiku sira sei kontinua rekomenda ita bá sosa ai-moruk iha apotik sira. I povu barak maka dala barak hetan difikuldade, tanba sira dala ruma la iha kondisoens atu bele sosa ai-moruk iha apotik sira liur. Mas ho osan boot ida-ne'e, ita bá hola ai-moruk sira diretamente iha fábrika ai-moruk sira ka, keta ita sosa haknauk de'it. Tanba osan tau nafatin, ho montante ne'ebé boot, mas ai-moruk stock out nafatin. Mais ou menus nia problema iha ne'ebé loos? Bele ka lae Timor-Leste ita hanoin ba dook, ita bele solusiona buat ida ai-moruk stock out ne'e? Liuhusi ita-nia tékniku médiku sira balu mós, apoteker sira mós, barak mak bele prodús ai-moruk ho matéria-prima iha Timor laran rasik. I, mais ou menus ita bele hakotu tiha siklu be dependénsia ba sosa ai-moruk iha rai-liur, tanba kuantu mais ita fó ba kompañia ne'ebé mak la iha legalidade, ka la iha background kona-ba fornesimentu ai-moruk, maka emprezáriu sira ka ou be indústria sira ai-moruk ne'e sei la fó ida. Entaun, dalan mak ita bá haknauk sosa iha liur, sosa iha apotek sira, la'ós sosa iha fábrika ne'ebé prodús ai-moruk. Nune'e montante bele boot mós osan la to'o nafatin tanba ita sosa haknauk, nia montante mós klaru ke todan ou karu liután. Segundu ba Institutu Bambu nian, mais ou menus sira hatama ona reseitas i reseitas di'ak ka lae. Tanba iha diskusaun liubá ho Ministru Komérsiu i Indústria reitera iha ne'e katak produtu bambu mós nu'udar produtu poténsia ida ba merkadu. Entaun, ha'u-nia pergunta mak bambu ne'e, ita to'o ona iha nivel ida esportasaun ka, ita foin maka fornese matéria sira, kadeira, meza ho materiál eskritóriu sira ho matéria-prima bambu ne'e ba fornese iha Timor laran de'it, ita seidauk esporta. Mas se ita hakat ona ba esporta ne'e di'ak liután, tanba ida-ne'e merkadu ida ne'ebé poténsia mós iha rejiaun Sudeste Aziátiku nian. Obrigada, Senhora Presidente. Tuirmai, Senhora Deputada, Senhor Deputado António Verdial de Sousa. Deskulpa, Senhora Prezidente, ha'u la rejista. Obrigadu. Deputada Irene Gonzaga Sarmento. Obrigadu wa'in ba tempu, Prezidente. Bondia ba ita-boot komponente da meza, ba Primeiru-Ministru, elenku governante tomak, ba kolega deputadu, deputada sira, no ba rona-na'in sira hotu, ha'u-nia bondia. I ne'e, Prezidente, ha'u hakarak husu pedidu de esklaresimentu ba kona-ba iha Instituisaun Nasionál de Farmásia Produtu Médikus nian. Hakarak husu ba iha Señora Ministra atu bele halo kontrola ba iha apotik sira ne'ebé ke agora apotik privadu sira ne'ebé ke iha Dili laran, ita haree ke barak tebetebes. Tanba kuaze ke apotik sira-ne'e, sira fa'an ai-moruk ne'e tuir fali sira-nia hakarak, presu tau tuir sira-nia hakarak. Mais piór liután kuandu hetan reseita mai husi Hospital Guido Valadares, kuandu haruka husi Hospital Guido Valadares mak fó reseita, entaun ba iha apotik ne'e sira haree tan ho doutór nia reseita, entaun ho nia presu bele sa'e liután. Ne'e mak husu ba Señora Ministra, favór ida toma atensaun ba iha apotik sira-ne'e atu nune'e labele tau presu ba ai-moruk sira tuir sira-nia hakarak. Depois tuir fali mai, hakarak kestiona uitoan kona-ba iha apotik ne'ebé ke xineza sira loke iha Dili laran ne'e. Ita haree katak Xina nia ai-moruk sira-ne'e, maioria tau ho Xina nia letra. Entaun, ita-nia ema sira ne'ebé ke bá konsulta iha ne'ebá, barak ne'ebé ke la hatene letra Xina nian. Ai-moruk ne'e hakerek ne'e lian saida mak ne'e, parasetamol ka, ai-moruk ne'e atu hatete dehan kotri ka, ai-moruk ne'e saida loos mak ne'e, ema la hatene tanba lian ne'e tau Xina nia letra iha ne'ebá, entaun lian Xina nian. Ema ne'ebé ke hola ai-moruk ne'e sira la koñese di'ak iha ne'ebá. Ne'ebé favór ida husu ba señora ministra, liuliu ba iha Xina sira-nia apotik Xina nian ne'e, se bele karik hakerek mós ho sira-nia ai-moruk ne'e, se bele karik hakerek mós ho lian ne'ebé ke ita bele koñese, hanesan mós lian Indonézia nian, hanesan parasetamol karik hakerek parasetamol, ka hanesan Índia nian karik hakerek tiha nia lian iha leten, maibé parasetamol iha kraik ne'e hakerek nafatin, entaun ema bele koñese tanba ita haree katak ai-moruk Xina nian herbál mak barak. Maibé agora daudaun mós atu kestiona tanba agora daudaun Xina mós komesa fa'an ona parasetamol, fa'an ona antasida, karsida. Ida-ne'e katak Xina mós la fa'an ona nia ai-moruk, maibé komesa fa'an fali ai-moruk ne'ebé ke mai husi fatin seluk-seluk. Ha'u hanoin katak ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o iha biban ida-ne'e, Prezidente, obrigada barak. Tuirmai, señora deputada Lídia Norberta. Obrigada, señora Prezidente. Bondia ba ita, ba Primeiru-Ministru, kolegas deputadu sira, membru governu, maluk rona-na'in sira hotu. Minha kestaun balu ne'ebé mak hakarak koloka, em primeiro lugar, ba Instituto Nacional de Combate ao HIV/SIDA. Iha Timor ne'e, loron ba loron, fulan ba fulan, to'o tinan ba tinan, númeru ne'e sa'e hela de'it. Ita-nia fenómenu iha ita-nia rai-laran ne'e hanesan mós paízes sira ne'ebé mak kuandu foufoun ukun an, númeru ida-ne'e sa'e, ezemplu hanesan iha Mosambike ne'ebé mak númeru ne'e sa'e. Mas depois mak tun, para atu tun ne'e tenke esforsu husi instituisaun de Estadu. Ami-nia preokupasaun ne'e maka hanesan ne'e. Ita aloka orsamentu ba iha ministériu, instituisaun ida-ne'e, maibé esforsus ne'ebé mak tenke halo ne'e, ita hanoin tenke iha tan, iha liután, tanba ita nota iha Dili laran ne'e de'it. Iha Dili laran ne'e iha problema boot, ida loja sira-ne'e iha oin halo restaurante, supermerkadu, iha kotuk atividade prostituisaun. Ita hatete ba autoridade sira para atu bele bá atua, bá atua tiha la kleur, bá fila fali. Ne'ebé ida-ne'e problema boot ida ne'ebé mak ami hanoin katak Instituto Nacional de Combate ao HIV/SIDA tenke haree kona-ba kestaun ida-ne'e. Reforsa mós ohin señora deputada Irene ko'alia kona-ba Instituto Nacional de Farmácia e Produtos Médicos, atu mós bele kontrola farmásia sira Dili laran ne'e, ou hotan postu, sentru de konsulta sira Dili laran ne'e. Tanba wainhira reseita médika ne'ebé mak sira fó, halo deskrisaun de reseita, reseita médika ne'e iha, mas depois ai-moruk ne'e mai tau ne'e, la hatete ai-moruk nia naran ida. Entaun, ida-ne'e problema. Ha'u labele temi be instituisaun, klínika ida ne'ebé, maibé ida-ne'e maka akontese realidade iha ita-nia rain. Tuir fali relasiona ho Instituto Nacional de Ciências e Tecnologia. Timor-Leste, ita, kada jerasaun ne'e iha ninia prodús ninia be rekursus umanus, i jerasaun ida sékulu 21 nian ne'e barak tebetebes mak iha kapasidade koñesimentu ida oin de'it. Tanba ne'e mak ami rekomenda atu Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia ne'e labele hanesan órgaun ida ne'ebé maka monótonu, ne'ebé maka tinan-tinan ho alokasaun de orsamentu ne'ebé mak iha, tudo é só para halo de'it buat atividade regulár, labele. Se bele karik ita aproveita ao máximo ita ninia rekursus, ita-nia jerasaun foun sira ne'ebé mak iha kapasidade ida ke boot barak ba tuir kompetisaun internasionál, ba iha siénsia e teknolojia, ba matemátika, ba área sira seluk, konsege iha kapasidade ida boot ba ida-ne'e, konsege manán, depois hetan rekoñesimentu. Além de ida-ne'e diskursus, la'ós diskursus de'it. Mas depois só tan iha be, por ezemplu, timoroan sira ne'ebé mak sira hela iha Irlanda, iha Inglaterra. Sira-nia oan sira-ne'e mós barak mak iha kapasidade, ita nota. Entaun, ita, ami-nia rekomendasaun ne'e mak se bele karik aproveita ao máximo ezisténsia órgaun ida-ne'e para hodi nune'e maksimiza ita ninia Tuirmai, señora deputada Mariquita Soares. Bondia ba Prezidente Parlamentu Nasionál, ho nia kompozisaun da meza. Bondia mós ba Primeiru-Ministru, ho membru governu tomak, distintu deputadu, deputada sira, i mós ba média sira hotu, povu doben Timor-Leste. Ha'u iha asuntu rua. Primeiru, Horisehik, Señora Ministra dehan katak sira ne'ebé maka pesoál saúde sira ne'ebé mak servisu iha Hospital Guido Valadares simu tiha ona osan overtime ne'e to'o Setembru, Novembru, maibé na realidade orsamentu ne'e sira seidauk simu overtime. Foin to'o Juñu de'it. Jullu, Agostu, Setembru ne'e, to'o Novembru seidauk simu overtime. Karik atu husu de'it, husu ministra bele konfirma mós ho diretór iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Segundu, atu Segundu, atu husu de'it katak iha Hospital Guido Valadares ne'e, ita-nia pasiente sira ne'ebé maka tohar, to'o agora besi ne'e la iha, ortopedia ne'e la iha. Maibé sira sosa fali iha klínika maka bá uza iha pasiente sira-ne'e. Ha'u-nia perguntas mak tanba sá mak klínika sira-ne'e bele sosa besi hodi ba sira ne'ebé mak tohar, maibé governu rasik labele sosa. Karik husu para atu bele tau atensaun ba sira hanesan ne'e. Obrigada wa'in. Distintus deputadus, pergunta sira ospitál liu tiha ona. Overtime, horisehik mós halo pergunta, ita repete a mesma pergunta, ha'u susar atu kontrola ita-boot sira. Tem outros tempos para poder questionar o governo. Mais uma vez, não volta a página, porque se lae ha'u sei taka. Ne'ebé señór deputadu, tuirmai, señór deputadu Antoninho do Hotel Sarmento. Bondia, obrigadu ba tempu. Respeitu Exelénsia Prezidente, Prezidénsia da Meza, Exelénsia Primeiru-Ministru, membru nonu Governu Konstitusionál, kolega deputadu sira, povus Maubere, Nobubere, saudasoens revolusionárias. Ha'u haree ba institutu sira-ne'e liuliu ba INPM nia osan sai aumenta iha ne'e, atu oinsá maka dezenvolve ai-moruk sira. Maibé ha'u iha pergunta ida presiza hetan esklaresimentu husi ministra. Ita kuandu vizita apotek sira-ne'e ai-moruk kompletu hela de'it. Mas kuandu ita iha ospitál boot sira, kuandu ita bá, ai-moruk ne'e menus tebetebes. Ha'u foti ezemplu hanesan kombatente ida halo check-up iha ospitál boot, doutór sira rekomenda bá sosa ai-moruk iha apotek ne'e. Entaun ita-nia problema farmásia ne'e nia traballu ne'e saida? Tansá maka ai-moruk sira-ne'e la inkompletu? I ha'u-nia pergunta, tansá maka apotek sira iha ai-moruk kompletu, ne'e nia tama husi portaun ida ne'ebé? Portaun ida de'it ka iha portaun na'in-rua? Tanba ne'e maka iha apotek sira ai-moruk ne'e kompletu i ita-nia ospitál rasik menus ai-moruk sira-ne'e. Segundu, ba Institutu Bambu. To'o iha ne'ebé maka Institutu Bambu ne'e dezenvolve halo espansaun ba kraik? Nia halo kooperasaun sira ho Ministériu Agrikultura atu dezenvolve bambu ne'e iha kraik. Ho orsamentu sira modelu hanesan ne'e, bele ka lae halo dezenvolvimentu para atu halo ita-nia espansaun ida ba produtu bambu ne'ebé di'ak liu, para oinsá maka dezenvolve ekonomikamente bele liuhusi bambu ne'e. Iha baze bambu ne'e barak tebetebes. Mas mekanizmu saida, ho orsamentu sira hanesan ne'e, bele ka lae halo espansaun ba to'o kraik? Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Antoninho Bianco. Obrigadu, Maromak fó mai moris ne'e. Ha'u respeitu ba Prezidente ho komponente meza, Primeiru-Ministru, membru governu, maluk sira hotu ne'ebé ke akompaña. Ha'u iha pontu haat. Liga ba diresaun Institutu Nasionál Kombate HIV. Kombate ka promove? Se kombate karik, kombate ne'e hira ona. Tanba HIV ne'e uluk la iha ne'e ema la koñese, maibé agora ita promove HIV, maibé kombate ne'e sá estratéjia hodi kombate ne'e to'o agora. Númeru hira loos ita la hatene. Entaun ne'e buka ita bele kombate duni, se lae ita promove de'it, maibé nunka kombate. Rua, kona-ba dezenvolvimentu, Institutu Nasionál kona-ba Dezenvolvimentu Mão de Obra. Entaun ita hatene nia rezultadu ne'e oinsá, dezenvolvimentu mão de obra ne'e, saida maka halo ona, i saida mak atu tenke halo fali. Tanba ne'e ita atu hatete, se lae ita tau naran, maibé mão de obra dezenvolvidu ka lae. Kona-ba peskiza, dehan Instituto Nacional de Pesquisa, Desenvolvimento, Formação do Bambu. Peskiza saida mak halo ona? Kual é bambu maka apropriada atu kuda ita-nia rai, i ninia valór ekonómiku maka'as, i ita halo ona plantasaun karik hira ona. Hanesan ami fó ho oan uluk la kuda, maibé ita bele dehan kuaze bambu moris iha fatin-fatin, proteje rai, proteje bee, i bee bailoron la maran. Prontu, agora promove ona lae. Formasaun, klaru katak formasaun iha Dili de'it ka, ou komu iha fatin-fatin, para ema bele iha aproveitamentu bambu ne'e ba ita-nia benefísiu. Uma laran ka, ou ba bele business. Liga fali mai kona-ba rejistu i verifikasaun emprezariál ou server. Ha'u hanoin nia obstákulu loloos saida tanba server ne'e, ha'u bá dehan server ne'e, dehan uluk dehan fasilita ema atu bele lalais, maibé server depois la serve, maibé la fasilita ida, birokrata liu, até ke investimentu sira ke liga ne'e, dehan husi server bá fali ida seluk, ida seluk bá dudu mai, só ke ida-ne'e mak sai obstákulu ba dezenvolvimentu, birokrata. Ne'ebé ha'u hanoin katak osan tau, maibé ita-boot sira relata, liuliu ministériu ne'ebé ke iha relasaun ho servisu iha ne'e, para bele hatán mai. Obrigadu, ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele hato'o, i Maromak tulun ita, anu jubileu ne'e hatán malu, ita anu peregrina ho esperansa ba ita hotu. Senhores deputados, fokus ba instituisoens ne'ebé lees. Lae, ita bá oin mai kotuk. Bá oin mai kotuk. Ainda não fomos para aí. Ne'ebé, distintus deputadus sira kaer dokumentu ka lae, ha'u tenke verifika. Posivelmente la iha dokumentu. Não sei. Ha'u tenke fó hanoin para ita labele bá oin mai kotuk, seidauk to'o hein lai. Komenta depois. I ha'u husu ba señór ministru mak orsida katak ko'alia karik. Tuir instituisoens ne'ebé ohin lee tiha ona, tuirmai señór deputadu Dário Madeira, ha'u taka ona. Di'ak, obrigadu. Bondia, Prezidente. Bondia, Primeiru-Ministru, membru governu tomak. Ha'u atu ko'alia uitoan de'it kona-ba Institutu Nasionál da Farmásia, ohin kolega deputadu sira barak ko'alia ona. Maibé ha'u mós hakarak atu ko'alia uitoan de'it kona-ba ida-ne'e tanba hanesan ohin kolega deputadu sira ko'alia. Ita-nia pasiente sira barak bá konsulta iha ospitál estadu ninian. Ema bá simu de'it fali reseita para bá hola fali ai-moruk iha apotek sira. Ida-ne'e ne'e lamentavel tebes. Funsionáriu sira, veteranu sira, pelumenus iha osan sira bá sosa. Tanba povu Timor-Leste ne'e saúde ne'e gratuitu ba sira hotu. Balu ne'ebé la simu osan, la servisu, la veteranu ne'e koitadu. Bá moras ne'e pasiénsia, aguenta toba de'it. Ne'ebé ha'u hanoin, señora ministra tenke haree didi'ak ida-ne'e, tanba kada tinan Parlamentu Nasionál sempre aprova osan atu sosa ai-moruk. Tenke sosa duni ai-moruk ida ne'ebé sufisiente para ita-nia povu, kuandu bá konsulta iha ospitál Guido Valadares, ka ospitál, kualkér ospitál iha territóriu tomak ne'e, labele simu fali reseita de'it, la'ós simu ai-moruk, maibé simu fali reseita para bá sosa iha apotek sira. I agradese mós apotek privadu sira ne'ebé loke iha Dili laran sira-ne'e, tanba sira iha, i konsege ajuda. Se karik apotek sira ladún iha, sira labele hatama ai-moruk, koitadu. Osan lai ai-moruk sira ne'ebé maka doutór sira pasa reseita ba sira ne'e. I apotek sira kuandu la iha, pasiénsia. Balu família okupa ona tan buat ne'e, oan sira balu servisu hela daudaun hela ne'e, titip tuir osan sira bá sosa iha ne'ebá lori fali ba sira bele uza. Mas balu família la iha, koitadu de'it. I situasaun ida-ne'e ne'e la'ós ami inventa, maibé ne'e realidade mak ida-ne'e. Dala barak komunidade ko'alia sempre resposta mai dehan katak ai-moruk la falta, ai-moruk kompletu. Mas realidade hasoru daudaun mak ida-ne'e duni. Ohin deputadu sira ko'alia ne'e ne'e, ha'u la hatene. Ne'e la'ós inventa de'it, realidade ne'e akontese hanesan ne'e duni iha ita-nia país ida-ne'e. Ne'ebé, señór Primeiru-Ministru, dala ida tan, ami husu haraik an, tenke tau matan ba ita-nia institutu sira-ne'e, ida-ne'e para bele hatama duni ai-moruk mai. Para be povu kuandu konsulta ne'e bele iha ai-moruk, para sira bele konsumu. Se lae moras bá tiha ospitál, konsulta tiha, simu reseita, osan la iha, la sosa, fila fali ba uma, toba hein mate de'it. Ha'u hanoin mak ne'e de'it, obrigadu. Distintus deputadus, ha'u hanoin ne'e maka pergunta husi sete deputadus. Ha'u taka ona, señora deputada, maibé iha pontu de orden, señora deputada Olinda. Obrigada ba señora Prezidente do Parlamentu Nasionál, señór Primeiru-Ministru, komitiva tomak. Ha'u halo pontu de orden ne'e, kolega sira dehan be ai-moruk la iha ne'e, ha'u 14 dias iha ne'ebá. Kolega sira-ne'e seidauk baixa dala ida, nusá mak bele hatene. Iha dala ida hola ai-moruk ne'e, 1 dólar 75 sen nian ne'e mak la iha ne'e mak ema bá hola, ne'e ha'u haree. Maibé la iha hotu kedas ne'e, labele halo hanesan ne'e kolega sira. Ida bá konta dehan la iha, imi tutan de'it dehan la iha, be ha'u iha ne'ebá ne'e, loron 14 ne'e. Ha'u loroloron iha ne'ebá. Nusá. Buat ko'alia ne'e, buat ne'ebé loos ba Maromak bele tulun ita, ita bele ita-nia vida ne'e sei moris. Maromak dada ita-nia vida ne'e naruk, ita kuandu bosok-teen, la to'o tinan ne'e Maromak bolu ona, mai ona. Ó la'o buat ida iha mundu ne'ebá la loos ida. Obrigada. Labele, labele bosok. Bosok ne'e ladún di'ak ida. Ha'u 14 dias, atu tama 15 dias, ema la hatene. Ema hotu iha ha'u iha ne'ebá la'o mondar-mandir iha ne'ebá. Ema gosta be provoka ema. Irau mara. Ya, obrigadu. Distintus deputadus, to'o ona ba sete deputadus mak ko'alia, ne'ebé señór Primeiru-Ministru tempu fó ba governu, serve sei iha kotuk lalika hatán agora. Ne'ebé ha'u husu ba governu, ne'ebé mak sei iha kotuk, ita sei to'o ne'ebá, responde o que foi lido. Muito obrigado. Obrigada barak, Señora Prezidente. Ha'u-nia respeitu ba Señora Prezidente, komponente de meza, i no mós ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, komponente de meza, ba distintu deputadu sira, ba rona-na'in, i ba média tomak, no mós ba karus kolegas membru governu. Em primeiro lugar, agradese wa'in ba preokupasaun iha balu ne'ebé maka fó apresiasaun ba servisu iha setór saúde nian. Ita-boot sira hatene katak, sin, loos, ita hatene katak kuandu nonu governu tama, ita iha stock out ne'ebé maka lamentavel tebes. Iha 2023. Loos ka lae? Iha mais do que 30%. Entaun, iha ne'ebá mós ita hasoru problema barak, barak, barak tebetebes. Hanesan ita-boot sira hatene katak tinan naruk ona ke médiku sira halo pasa reseita ba iha klínika privadu. Maibé, ha'u hanoin ita-boot sira akompaña, ita mós halo ona dekretu-lei númeru 2/2025, iha 22 de janeiro, ba iha rejime de importação, armazenamentu, distribuisaun, no venda e exportação de produtu médikus. Ba iha ne'e, iha pontu situasaun ne'ebé mak ha'u hakarak esklarese iha ne'e, iha ne'e ha'u hanoin ita-boot sira bele akompaña, por ezemplu, ita halo mudansa ona ba iha farmásia privadu sira, ita atu estabelese oinsá atu halo transportasaun karik husi ai-moruk sira ne'ebé mak ita transporta ba iha mekanizmu armazenamentu. Atu nune'e bele mós fó úmidu di'ak ba iha pasiente ou preokupasaun ba iha médiku sira ne'ebé, ou pasiente sira ne'ebé atu hemu ai-moruk ne'e rasik. Ba ida-ne'e mós ita-boot sira hatene katak durante ne'e, ita halo mós dijitalizasaun. Ho mós ba iha preskrisaun. Ou ita dehan katak pasa reseitas. Saida mak ita halo ne'ebá, ho integradu ba iha dijitalizasaun, ita bele kontrola ona ai-moruk sira-ne'e ba iha pasiente hira mak hemu, i no mós bá para iha farmásia saúde públika ka iha farmásia privadu. Tanba durante ne'e akontese. Ne'e mak iha setór saúde nian. I tinan barak nia laran. ita nunka atu rezolve. Maibé ho dekretu-lei ida-ne'e, ita bele kontrolu ba iha kualidade, ba iha distribuisaun, ba kualidade, ba iha armazenamentu ai-moruk nian. Ha'u hanoin iha distinta deputadu Marquita nian, se ha'u la sala, mak ohin overtime, ha'u hanoin horisehik iha balu selu ona, balu talvés sei hein konteúdu mai sei bele halo ba iha pagamentu ne'e rasik. Ba iha atendimentu, ha'u hanoin iha audiénsia públika ne'e informa tiha ona númeru benefisiáriu ba iha pasiente sira ne'ebé maka hemu. Ne'ebé ha'u hanoin ita presiza atu fó valorizasaun ba setór saúde. Ai-moruk la iha liu, ne'e la loos. I ita mós halo Dekretu-Lei númeru 7, 2025, ba iha rejime preskrisaun médika, hanesan ohin ha'u mensiona tiha ona. Ba iha oinsá ba iha klínika privadu nian, ita-boot sira bele haree ezemplu ki'ik ida maka iha klínika privadu fó osan mean, ke sira halo ona mudansa ba iha oinsá atu bele atende fa'an ai-moruk, ho mós ba iha atende públiku nian, ita halo fahe ketak ona. Hanoin dekretu-lei ne'e ita komesa halo daudaun ona, atu nune'e ita bele kumpre regras ba iha saúde públika ne'e rasik. Agradese wa'in ba iha distintu deputadu balu ne'ebé mak hanoin katak atu haree ba iha ai-moruk sira ne'ebé mak tama husi nasaun Xina ho lian Xina, la'ós de'it, balu mós sei iha lian Koreia. Ami rekoñese ida-ne'e, i ita-boot sira hatene katak ba iha dekretu-lei ne'e ita bele kontrola servisu sira-ne'e. Fó nafatin tempu ba iha setór saúde, liuliu ba iha responsavel ba iha, liuliu ba iha lisensiamentu, atu nune'e sira bele halo kontrola másimu i halo di'ak liután ba iha prestasaun atendimentu ida-ne'e. Ohin distintu deputadu sira hanoin hatete mós katak atendimentu la iha, i setór saúde la la'o. Ida-ne'e ha'u hanoin la loos. Tanba ita halo atendimentu ba iha, por ezemplu, iha serolojia. Kuandu ita ko'alia kona-ba institutu farmásia produtu médiku, la'ós de'it ai-moruk mak iha ne'ebá. Maibé iha mós konsumíveis, ho mós ba iha serolojia nian. Ne'e atu atende ba iha reajente, ekipamentu médiku sira-ne'e hotu. I atendimentu parte setór saúde halo hela. Análize serolojia ita atende kuaze 2368. Entaun, mais do que 10 mil ba iha terseira quarter. Hanoin atendimentu la'o hela. Hanoin ita labele jeneraliza situasaun ki'ik ida atu nune'e bele minimiza fila fali ba iha prestasaun servisu setór saúde nian. Ne'e ladún di'ak. Husu ba distintu deputadu sira atu ita hamutuk ba, atu hadi'a ba prestasaun saúde iha Timor-Leste nian. Hanoin setór saúde ne'e ita hotu nian. Hanoin ohin kestiona katak sosa ai-moruk, empreza ne'ebé la iha kualidade. Hanoin ne'e la loos. Tanba ita iha, ita hotu iha perante lei nia okos, ita iha regras aprovizionamentu, ne'ebé maka hatete katak kompañia hotu-hotu bele konkorre. I hanesan mós intermediáriu atu sosa medikamentu, la'ós atu prodús medikamentu. Para atu haforsa liután agora daudaun sistema dijitalizasaun ho integrasaun ba iha reseita médikas, servisu hala'o hela, tanba ne'e servisu dijitalizasaun, ita presiza tempu atu uitoan tan atu eleva ho kontrola ne'ebé mak ho di'ak. Fó nafatin tempu ba iha setór saúde nian, atu nune'e mai ita hotu hamutuk atu hadi'a ba área saúde nian. Hanoin agradese wa'in, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Bondia ba distintus deputadus sira, Señora Prezidente. Atu kompleta de'it, horisehik ko'alia kona-ba reforma administrasaun públika, reforma karáter iha profisionais, profesores, saúde. Ohin ne'e maka iha reforma ne'e rasik mós atu hatudu ba profesór ida, doutór, enfermeiru ida dehan ita kumpre misaun. La'ós hetan servisu ne'e atu simu de'it osan. Ho ida-ne'e mós maka rona katak médikus balun, enfermeirus balun, servisu ospitál, servisu fatin seluk, mas iha klínika privada, bá fali servisu ne'ebá. Ne'e, hasai ona mós lejizlasaun ida, ne'e ka lae? Hasai ona lejizlasaun ida atu dehan sé mak servisu ospitál ka iha, labele bá servisu ne'ebá. To'o ha'u rasik hetan la'ós protestu, mas lamentasaun ida husi doutores balun ne'ebé dehan katak ami simu osan uitoan de'it, mas servisu ne'e, ami bá servisu fali ne'ebá para arranja netik osan uitoan. Tanba ne'e mak horiseik mós temi ona dehan atu reforma administrasaun públika em geral, no rejimes espesiais ne'ebé horiseik ha'u foka ne'e, ita atu haree mós kona-ba buat ne'e hotu. Tanba dala ruma ita haree de'it ba ai-moruk, haree de'it ba ida-ne'e, mas la haree ba situasaun em geral i kauzas boot ne'ebé mosu ne'e. Kona-ba ai-moruk ne'ebé falta mós, ami buka akompaña, dala ruma ai-moruk ida moras ne'e, la'ós katak ai-moruk ne'e aat de'it ne'ebé kabu moras mós fó A, nehan moras mós fó B, lae, ne'e depende ba problema mós nesesidade moras ne'e barak liu, konsome liu ai-moruk ida. Ho ne'e hotu maka sei difikulta uitoan, maibé ita haree took. Agora, kona-ba HIV SIDA, ida-ne'e kuandu temi dehan kombate, ne'e la'ós doensa normál ida. Ida-ne'e kombate ne'e liuliu husi prevensaun. Prevensaun, ita temi karik Covid, Covid hala'o, la'o, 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 dehan kuidadu ida-ne'e, kuidadu ida-ne'e, tanba buat ne'e transmite, hodi iis de'it mós transmite oin seluk, mas HIV SIDA ne'e, haree ona katak mai fali husi, liuliu mai fali husi fronteira, ne'ebé kampaña hodi esklarese, konsiensializa, tanba barak liu mai husi sorin balun. Ho ida-ne'e maka HIV SIDA ho moras sira seluk ne'e. Exelentísima Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, ho vise-prezidente i kompozisaun da meza, na'in deputadu sira hotu-hotu ne'ebé mak ha'u respeitu, kolega membru governu sira, rona-na'in sira, povu hotu-hotu ne'ebé maka ami hotu hadomi. Bondia ba ita-boot sira hotu. Iha oportunidade ida-ne'e, hanesan ministru koordenadór ba asuntu ekonómiku, dala ida tan iha intervensaun dala haat ha'u-nian, ho onra tebes perante uma fukun ida-ne'e, atu mai hato'o, ha'u responde de'it ba iha koordenasaun ne'ebé mak ha'u halo, hanesan ministru koordenasaun, ohin pergunta ne'e mai instituisaun rua de'it, horisehik ita iha haat, ohin rua, ida mak Bambu, ida maka Indimo. Objetivu prinsipál husi aprezentasaun ida-ne'e maka reforsa transparénsia ho kontabilidade públika, liuliu iha prosesu formulasaun i implementasaun orsamentu ne'ebé mak kontribui diretamente ba estabilidade makroekonómika, diversifikasaun ekonomia no dezenvolvimentu sustentável. Permite ha'u atu hato'o introdusaun instituisaun públiku, liuliu ba instituisaun Bambu. Antes ita ko'alia sobre Bambu, ita koñese uitoan lai iha Timor-Leste, ita-nia rai doben ida-ne'e. Bambu iha Timor hamutuk iha hectare 106, ka 106 hectares. Iha ne'ebé de'it mak barbarak, iha munisípiu hahú husi Ainaro, Aileu, Likisá, Viqueque, Baucau, Manatuto. I ho sira seluk tan. Iha 106 hectares ida-ne'e kompostu husi 40 grupu. Hanesan grupu ki'ikoan sira-ne'e hanesan produtór. Instituisaun bambu nia servisu saida? Sin, halo peskiza, produsaun, halo formasaun. Ha'u seidauk tama to'o ba reseita, mas agora atu hato'o de'it. Bambu bele utiliza ba saida, benefísiu ba saida, se ita dezenvolve. Ha'u rekoñese katak ita seidauk bele tama ba modernizasaun tanba atu prosesu bambu ba to'o iha ne'ebá presiza mós investimentu lubuk ida. Iha mundu, bambu ne'e barak liu mak iha Xina, Koreia, Japaun, nune'e mós ita-nia rai, iha rai sira seluk balu iha tan. Bambu la'ós be atu halo de'it produsaun ba hanesan ita dehan ka sasán sira ne'ebé mak iha eskritóriu, maibé bambu mós bele utiliza ba buat oin-oin. I isin bambu ne'e hahán di'ak ida. Iha tinan atus-atus ba iha kotuk, bambu ne'e mós sai hanesan hahán ida ne'ebé maka prinsipál, liuliu iha Indochina sira, iha Xina, iha rai sira seluk. Iha Timor mós agora, ita uluk kedas husi ita-nia avó, bizavó sira, isin bambu ne'e ita han. Só ke atu han bambu, atu to'o hanesan sai hanesan modo, atu modo fila, atu hanesan, ida-ne'e tenke iha prosesu ida mak kleur. Agora, produtu bambu atu halo saida de'it, ida maka ai-kabelek, i ba ai-kuadradu, hanesan triplex sira, brinke, pellet biomass, furniture mak ohin deputadu lubuk ida hato'o tiha ona. Tanba bambu nesse momentu, ita-nian hanesan ita-boot sira haree, katak ho osan i osan ne'ebé mak ó aloka tiha ona, iha ka lae reseita. Ami rekoñese katak reseita atu boot tebetebes la iha. Maibé até nesse momento, 2025 nian iha reseita 256 mil. Agora, iha grupu-grupu sira-ne'e organiza husi instituisaun bambu, i sira fulan-fulan sira rekolla mai iha instituisaun bambu, depois mak halo saida mak presiza, i liuliu nesse momentu, ita bele hatete katak pedidu barak liu mak ba iha produsaun furniture. Produsaun furniture ne'e mai barbarak husi instituisaun nasionál, internasionál sira iha ne'e mós barak mak husu. Só ke forsa de traballu sira-ne'e 98 pessoas. I ita-nia mákina tenke moderniza, iha karik futuru, ita-boot sira, ho ita, ha'u hamutuk, ita bele hanoin, hanusá mak bele espande boot liután bambu ne'e para sai moderniza, i bele mós halo esportasaun ba iha liur. Agora, espansaun produtu bambu iha kualidade ne'ebé viveirus iha territóriu tomak, promove plezu ho buat sira-ne'e hotu, atu hato'o ba distintu deputadu, ohin ne'ebé mak husu, agradese tebes, i ha'u-nia oin, iha deputadu na'in-rua, na'in-tolu mak sita sobre buat ne'e, maibé espansaun sira-ne'e la'ós dehan katak ita kobra ona hotu-hotu, maibé esportasaun ita seidauk iha kbiit to'o esportasaun. Mas bambu ninia utilizasaun ne'e barak tebetebes, até ke iha Bangkok, iha Tailándia, Vietnam, nesse momento, bambu mós halo ona hanesan produsaun ida ba souvenir, souvenir sira oin-oin mak iha. Ita imi iha hamutuk para aban-bainrua ita bele halo mós tuir tama ba iha pekenu indústria. Ita bolu aneka indústria ba iha futuru mai. Agora, tama fali ba Indimo. Indimo halo ona saida? Ok. INDIMO, ha'u esplika uitoan lai uluk, ninia funsaun mak dezenvolve padraun abilidade, sertifika kualifikasaun, preparasaun forsa de traballu. Ohin mós husu INDIMO halo ona saida, to'o ona iha ne'ebé, ho haraik an ha'u hato'o INDIMO rejistu ba sistema hamutuk 70 ou 70 sira ne'ebé maka hetan ona lisensa operasionál, e 45 akreditasaun, 25 atribuisaun kontribui, sertifikasaun ba kompetisaun iha ba tinan 2025, totál 1025. Maibé iha tinan 2019, to'o 25, totál iha 13.044, inkluidu FDTL, PNTL, funsionáriu públiku, dosente, mestre eskola téknika, vokasionál, NGO, estudantes regulár sira. Skill Week iha ne'ebé mak sériu eventu sira maka INDIMO hahú, ou ninia atividade durante ida-ne'e, maka Fórum Industriál konsulta padraun kompetisaun sira iha setór oioin. Lansa Timor-Leste nu'udar uma-na'in iha 10º General Assembly iha World ASEAN. Lansa mós Timor-Leste nu'udar uma-na'in ba Asembleia ne'e, nu'udar semináriu workshop kona-ba kualifikasaun ou sertifikasaun no seluk tan, inkluidu mós organiza ezibisaun teknolojia TVET, vizitas ba delegadus internasionál atu hatene didi'ak liután ba progresu TVET, no koñese didi'ak liután ba istória no kultura Timor-Leste ninian. Agora, partisipasaun dahuluk Timor-Leste iha World Skill Asia iha Manila, i Timor-Leste mós iha World Trade Center, Timor-Leste iha ita-nia oan na'in-rua mak hetan medalla hanesan the best of nation iha tinan ida-ne'e. Partisipa mós World Ski Australian and Australia Championship iha tinan 2026, ita sei sai hanesan tuan rumah ka host ou chair ba iha country to 2026 World Skill Asia Assembleia ou Assembly. Ida-ne'e mais ou menus ne'ebé mak ha'u bele hato'o ba ita-boot sira, mas hanesan nu'udar ema umanu, loron ba loron ita sei aprende hela. Ho tan ita-boot sira-nia sujestaun, hanoin di'ak, matenek, ha'u aprende hela hamutuk ho grupu sira, ha'u-nia instituisaun sira ne'ebé mak iha hela no kotuk. Karik ida-ne'e be ha'u bele esplika ba ita-boot sira. Obrigadu. Obrigadu, tempu mós hotu ona. Ya. Iha pedidu pontu de orden, señora deputada Maria Teresa Gusmão. Obrigada, señora Prezidente. Ha'u-nia respeitu ba ita hotu-hotu. Ha'u hakarak fó de'it ha'u-nia hanoin kona-ba sosa ai-moruk. Sosa ai-moruk ne'e, dolar ida, rua, tolu, 10 to'o 50 dolar ita kestiona. Maibé ita-boot sira la haree katak governu nia programa transferénsia pasiente ba liur ho orsamentu ne'ebé boot tebetebes. Balun ne'ebé doutór dehan labele ona, maibé transferénsia duni. Balun ba di'ak, balun ba mate, iha ne'ebá mak lori mai. Governu atende hotu. Ita haree de'it buat ki'ikoan kona-ba sosa ai-moruk, dolar ida, rua, tolu, 50, ita la haree buat boot ne'ebé governu halo. Ida fali, ba sosa ai-moruk imi dehan ema kiak foti osan iha ne'ebé. Ita-boot sira bá took halo, loron ruma iha tempu bá took DMC, ba ICC, no klínika seluk, haree took, observa. Ema bá konsulta ne'ebá ne'e, gravatadu, sapatu takaun, pinta oin sira bá ne'ebá ka, imi haree katak ho matan de'it haree katak ema baibain, povu baibain mós bá konsulta ne'ebá. Ne'e katak sira iha osan. Atu moris ne'e ó hakarak ka lakohi, ó tenke buka meius atu sustenta ó-nia an. Muito obrigada, señora. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, obrigadu barak. Vice-sekretária. Ha'u husu para ita ne'e, kuandu husu pontu de orden, invoka rejimentu. I hakarak rejista bele ba intervensaun, tá bem? Ha'u husu ita kaer hikas ba ita-nia ferramenta. Persalae ha'u taka la di'ak. Ne'ebé tuirmai, señór deputadu Antoninho Bianco pela segunda vez. Ha'u hanoin ha'u atu fó hanoin de'it tanba hanesan foho-oan ne'e. bambu ne'e importante. Aban-bainrua produtu ne'e, ne'e tenke lalika ba nesesidade eskola nian ka ita servisu iha edifísiu sira Estadu nian ne'e uza maka ita-nia produtu ne'e kan ne'e orsamentu. Tanba husi osan ki'ikoan ida-ne'e sira bele prodús 256 mil tinan ida. Mas ha'u hein katak 96 pessoas ne'e são pessoas que uluk kedan, tanba sira investe kleur ona. Agora ha'u hakarak hatete katak ha'u-nia esperiénsia ida ba haree, tanba atu sosa de'it mákina ninia pesa ki'ikoan ida, tenke aprovizionamentu. Ne'e maka dala ruma sira-ne'e bele sosa diretamente. Tanba ne'e maka ho ne'e nia institutu de'it la'ós IP de'it, se bele uluk ha'u dehan ne'e bele EP. Tanba nia ona iha servisu ida ke bele prodús. Ha'u dehan ne'e bele halo indústria, indústria bambu. Uluk ha'u kala vizita ne'e. Mas prontu ne'e, ministru, ita-boot haree bá, vizita uitoan ba sira. Señór Ministru, lalika responde ona, tanba ne'e la iha proposta, ita dada bá, dada mai, prepara ba vota. Distintus deputadus, muito obrigado. Ita prepara ba vota, tanba proposta la iha. Ita vota ba Instituto de Pesquisa, Desenvolvimento e Formação e Promoção do Bambu. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba bambu, a favor 42, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Instituto Nacional, INAP. Sé mak vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação INAP, 42, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé orsamentu pasa, ita hakat ba Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Nune'e orsamentu pasa. Ita pasa ba Instituto Nacional de Combate HIV/SIDA, IP. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu Instituto do HIV/SIDA, a favor 42, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba orsamentu do Instituto Nacional de Farmácia e Produtos Médicos. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba INFPM, a favor 42, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé orsamentu INFPM pasa. Ita ba Instituto Nacional da Saúde Pública de Timor-Leste. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba INSP Timor-Leste, a favor 42, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba Instituto Nacional de Desenvolvimento de Mão de Obra. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e INDIMO nia orsamentu pasa. Señora Sekretária, ita bá kedas instituisaun tuirmai, halo favór, prosede à leitura. Tuirmai, Instituto para a Defesa dos Direitos da Criança, IP. Salário e vencimento, 256.495. Bens e serviços, 429.911. Transferências públicas, 15 mil. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 150 mil. Total, 851.406. Iha proposta ida, proposta número 10. Título: Instituto para a Defesa dos Direitos da Criança, IP. Programa Inkluzaun Sosiál. Dotasaun inisiál, 145.597. Husu atu hasai tiha 13.762. Dotasaun finál, 131.833. Tau nafatin iha programa iha inkluzaun sosiál ninian, ba iha dotasaun inisiál, 131.833, husu atu aumenta tan 13.764, dotasaun finál, 145.597. Os deputados proponentes, Maria Gorumali Barreto, Luís Ximenes Caldeira. Obrigada, Presidente. Ha'u fó kedas ba proponentes, halo favór, atu. Ha'u-nia respeitu ba Señora Prezidente, no mós kompozisaun meza, no mós ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, i respeitu mós ba karus distintus deputadu sira, membrus governu, no mós audiénsia tomak no rona-na'in Rádiu Parlamentu Nasionál. Bondia ba ita-boot sira hotu. I proposta ida-ne'e ami halo ho razaun bazeia ba estatutu INDIC nian, ne'ebé maka ami sita ona iha relatóriu paresér Komisaun F nian iha pájina 20, katak INDIC ninia misaun, promosaun, defeza, salvaguarda, monitorizasaun. Signifika INDIC la'ós implementadór. Maibé INDIC aloka osan iha kategoria transferénsia públika, hodi apoiu ba iha labarik sira iha luron ka iha dalan, kada labarik simu 500 dólar. Servisu ida-ne'e ministériu implementadór sira-nian, hanesan Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, la'ós INDIC. INDIC fó osan ba labarik, mak sei la rezolve problema ida-ne'e. I maibé labarik sei aumenta, tanba ema aproveita uza labarik sai objetu ba sira-nia interese. Se INDIC iha estudus ruma, estudus ne'e rekomenda ba ministériu implementadór sira hodi implementa. Tanba ne'e, iha proposta ida-ne'e, ami hasai husi programa inkluzaun sosiál, husi kategoria transferénsia públika, koloka ba fali iha kategorias bens servisu, iha programa promosaun ba direitus labarik, no mós programa sensibilizasaun no sosializasaun direitus labarik ba parente sira, no mós ba komunidade, i inklui mós líderes komunitáriu sira ne'ebé mak presiza ita eleva sira-nia koñesimentu, ho nune'e Estadu ida-ne'e la'ós governu ka Estadu de'it maka proteje, maibé ita hotu iha responsabilidade oinsá atu proteje labarik sira-nia direitu. La'ós ita uza osan hodi sosa labarik sira-nia, hodi halo protesaun, maibé protesaun mai husi ita ninia atitude hahalok no mós linguajen. Obrigadu barak. Ha'u fó ba governu. Ya, obrigadu. Ha'u hanoin proposta ne'e bele konsidera. Planu inísiu ne'e hanoin katak iha osan ne'e tau iha ne'ebá tanba la'ós atu labarik sira ne'ebé ke foun ou aumenta ne'e. Ida ne'ebé ke identifikadu ona kleur, i hodi fila fali ba família, maibé mai nafatin tanba ekonomia família la di'ak. Entaun, hanoin katak tau ida-ne'e para hakotu ona ida ne'ebé ke bá mai fali, bá mai fali ne'e, bá kedan ona, halo kios oan ida iha uma oin, para sira bele halo karik apoiu inan-aman mós iha ne'ebá de'it, la mai ona iha liur-oan ona. Ne'e maka hanoin inísiu. Maibé hanoin mós proposta husi komisaun konsidera, sei hanoin para atu tau iha ne'ebá. Mas ida-ne'e ami nafatin sei halo koordenasaun nafatin ho MSS para atu bele koordena oinsá maka bele halo ida-ne'e. I ne'e la'ós para atu promove labarik sira atu aumenta tan. Ida ne'ebé maka ami hodi fila, mas nafatin, nafatin ne'e atu hakotu ida-ne'e. I ne'e sei la uza ba atu karik foun ruma aproveita mosu, mas tanba hanoin konsidera komisaun nia hanoin, ideia, i ho proposta, tanba ne'e ami sei koordena ho MSSI para atu nafatin mantein planu ne'e karik ho MSSI bele hala'o. Obrigadu. Tuirmai iha ona rejistu, señora deputada Maria Angelina Sarmento. Muito obrigada, señora Prezidente. Ha'u, em princípio, konkorda ho proposta ida-ne'e, no justifikasaun ne'ebé halo husi Prezidente Komisaun F. Iha razaun de ser, tanba iha momentu kuandu halo audiénsia, ha'u rasik mós kestiona kona-ba osan ida aloka ba família sira ne'ebé maka oan sira fa'an sasán iha dalan ninin, ho kada família sei hetan 500 dólares, ne'e ita sei loke marjen ba ema atu halo iha dependénsia boot liután ba governu atu fasilita buat hotu, no solusaun maka ne'e labarik sira, sira fó oportunidade atu labarik sira mosu tan, mosu tan, sai hanesan kriansa traballu infantíl iha dalan, i ida-ne'e la'ós solusaun. Ne'ebé ha'u a favór ba proposta ida-ne'e. Obrigada. Tuirmai, señór deputadu Florentino Ximenes, ha'u taka ona rejistus. Obrigadu. Señór Prezidente, señór Primeiru-Ministru, distintas, distintus deputadu sira hotu, povu doben Timor-Leste. Ha'u hakfodak kuandu ha'u haree institutu ne'e, ha'u hakfodak, mas prontu, ha'u haree ona, mas labarik sira fa'an sasán, tanba ne'e mak ha'u dehan ha'u hakfodak. Labarik sira fa'an sasán iha lampu merah, ita tesik mai husi Delta nian, mai to'o iha Colmera ne'e, loroloron fa'an sasán iha dalan ninin. Halo nu'usá mak bele halo lakon? Ema, parese ema ruma keta organiza karik. Tanba seluk bá tiha, seluk mai fali mak ne'e. Ita sempre hanesan ne'e. Keta ne'e mós máfia sira balu mak organiza tan karik. Ne'e mak ema ne'e halo nu'usá mak organiza. Labarik sira bá tiha mai fali. Be, señór ministru nota ka lae? Kuandu loroloron bá mai ne'e. Ha'u sente sé mak hela Comoro ne'e, bá mai sempre nota mak ne'e. Tanba ne'e maka tau atensaun ida-ne'e ba. Afinál, iha institutu di'ak ida para atu haree ba ita-nia oan sira-ne'e. Favór ida. Entende? Obrigadu. Tuirmai, señora deputada Nurima Ribeiro Alkatiri. Muito obrigada, senhora Presidente. Muito bom dia, senhora Presidente, colegas deputados, senhor Primeiro-Ministro e membros do Governo. Ha'u konkorda ho proposta ne'ebé deputada na'in-rua husi Komisaun F aprezenta. Tanba transferénsia públika atu entrega osan ba labarik sira ka ba família la rezolve problema nia abut. Presiza buka hatene didi'ak, tanbasá mak labarik sira iha nesesidade atu bá dalan ninin sira para atu fa'an sasán. I sira-nia fatin la'ós mós atu loke kios para sira atu hein kios, sira tenke bá eskola. Saida mak ita presiza halo para sira-nia família iha kondisaun para labarik sira la presiza atu preokupa atu bá buka osan, maibé fokus ba sira-nia eskola, atu sira bele prepara ba sira-nia futuru. Tanba ida-ne'e ha'u konkorda ho proposta ida-ne'e i ha'u sei vota a favór. Obrigadu. Tuirmai, señór deputadu Dário Madeira. Di'ak, ita ko'alia kona-ba kriansa, kriansa Timor tomak ne'e, ha'u la hatene ninia númeru ne'e hira. Se ita hatene númeru labarik iha territóriu tomak ne'e, ita bele rezolve sira-nia problema. Tanba agora daudaun ita ko'alia ne'e, ita ko'alia labarik sira iha sidade. Fa'an iha dalan ninin de'it. Mas labarik sira iha foho ne'ebá, inan-aman haruka sira bá hein karau, halo to'os, halo natar iha ne'ebá ne'e presiza tau matan mós. Labarik labele, ita labele konta de'it labarik sira iha sidade, mas labarik sira iha foho ne'ebá ne'e, Ministériu Solidariedade, liuliu institutu ida-ne'e presiza tenke tau matan mós. Koitadu, sira iha ne'ebá ne'e la eskola, ne'e eskola lokraik ba fa'an mantolun para sira hakarak hodi osan halimar. Mas iha foho iha ne'ebá ne'e la fa'an buat ida. Hein karau to'o kalan, karau tama luan sira foin fila uma. La eskola. Dadeer-saan inan-aman bá to'o, sira mós bá hotu tiha ona, la eskola. Ida-ne'e la'ós be novidade ida. Kuaze akontese, ita hotu foho nia oan, ita kuandu fila, ita hasoru ida-ne'e barak. Tanba ne'e ha'u husu ba governu, labele tau matan ba labarik sira ne'ebé hela iha sidade. Tenke tau matan ba kriansa hotu-hotu iha Timor laran tomak ne'e. Para bele rezolve sira-nia problema, para sira mós bele eskola duni. Labarik futuru nasaun nian, futuru estadu nian. Ha'u ne'e, ha'u ko'alia ida-ne'e, tanba dala barak ita ko'alia, sempre ko'alia labarik sira fa'an iha sidade. Nusá mak ita labele ko'alia labarik sira fa'an be hein karau, halo to'os, halo natar, halo fali servisu inan-aman nian iha to'os laran ne'e. Mak ne'e, obrigadu. Tuirmai, señora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u-nia bondia, respeita ba ita-boot, kompozisaun da meza, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise na'in-rua, kolegas distintus deputadus, membru governu, ita-nia maluk sira akompaña hela iha kotuk, média, povu doben Timor-Leste. Ha'u haree husi proposta ne'e, ha'u hanoin katak proposta ne'e iha dalan duni, maske tanba ha'u hatene katak wainhira ita hasai tiha montante 13.764 mós, la fó impaktu ba orsamentu Instituto para a Defesa dos Direitos da Criança, IPE nian. Ita hasai tiha montante ida ohin hatete 13 mil e tal ne'e, tanba orsamentu ne'ebé mak tau ba transferénsias públikas, 15 mil iha ne'ebá, sei iha mós montante balu. Entaun, ha'u haree katak, haree husi parte orsamentu nian, ne'e la fó impaktu ba orsamentu Instituto para a Defesa nian, sá tan nia bá atu sobu programa governu nian i montante jerál. I ha'u mós preokupa uitoan wainhira, se karik, maka ita agradese ba proponente sira bele halo proposta ida-ne'e. Tanba ha'u preokupa liu ho labarik feto-oan sira ne'ebé mak fa'an sasán iha estrada. Risku ba sira. Mane mós ha'u preokupa, maibé risku boot liu ne'e mós ba feto sira. Ita la hatene wainhira sira fa'an sasán estrada, ema boot sira bele mai uza sira, lori sira, iha sira la iha forsa ne'ebé mak atu defende sira-nia an wainhira sira fa'an hela sasán estrada. Agora, se ita tau tan orsamentu ne'e ba, osan ne'e ba sira, ita mós la iha peskiza ruma mak hatete katak wainhira nia simu ona osan ne'e, nia la mai fali, la mosu buat ida foun. Ida-ne'e mak ita presiza iha peskiza ida klaru katak wainhira ha'u fó osan 500 dólar ne'ebá, nia la mai ona, i la mosu tan ema foun iha ne'ebá. Ne'e mak ami sujere karik ba oin, indika hakarak halo ninia programa seluk, favór ida mai ho dadus. Ita iha Institutu Nasionál Siénsia, ita iha universidade sira ne'ebé mak ita bele apoiu sira para bele halo peskiza tiha bá, depois mak ita bele tau osan. Para ita garante katak wainhira osan ne'e implementa, programa ne'e implementa, labele mosu tan buat seluk ne'ebé mak ita la hakarak. Ne'ebé ami husu ba Sua Exelénsia VPM ne'ebé mak tutela ba ne'e, favór ida tau atensaun ba ita-nia oan sira, ita hakarak sira ba eskola duni, ita lakohi fó fali 500 dólar, nia fa'an fali kios, nia fa'an fali merkadu, ne'e ita lakohi, ita mesak inan-aman de'it. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u-nia preokupasaun i ha'u sei vota a favór mós ba proposta ida-ne'e. Obrigada. Tuirmai, señora deputada Carminda Carlota. Retira, Prezidente. Obrigada. Muito obrigado. Komu ida retira, ha'u fó ba governu 15 minutos, foram cinco deputados. Obrigadu. Ha'u hanoin, ami governu simu proposta ne'e i konsidera, tanba ne'e maka loos diskusaun la naruk. Maibé tanba balu ohin ko'alia kona-ba labarik sira iha rurais, labarik sira iha munisípiu. Ha'u hanoin liafuan ne'e loos, labarik mak ita-nia futuru, labarik mak lalenok Timor-Leste ba oin. Ne'e tenke konsiénsia ema hotu-hotu nian, komponente hotu-hotu. La'ós de'it institutu ne'e. La'ós tempu ona labarik sira bá hein karau, labarik sira bá halo to'os, se ita dehan labarik mak futuru. Ita halo saúde gratuitu, edukasaun gratuitu ba labarik sira. Ne'ebé iha de'it merenda eskolár, ita iha 380 mil iha territóriu tomak. Ba labarik sira ne'ebé ke asesu ba merenda eskolár. Tanba ne'e maka modelu ida dapur ne'ebé mak prezidente inisia, ne'e mós modelu ida futuru ita bele haree. Tanba Merenda eskolár ne'e ita liu husi kompañia manán i depois jere edukasaun estatál tau matan para buat ne'e la'o di'ak. Futuru, bele iha eskola fatin, bele iha dapur. Tanba sá, iha eskola ita komesa ona halo to'os eskola. Hahú ona fatin balu. I labarik sira la'ós de'it laboratóriu ne'e, la'ós iha laboratóriu ne'ebé maka iha mikroskópiu, iha laran ne'ebá de'it, maibé laboratóriu liur, ekolojis. Sira tenke iha ona ambientál ne'ebé maka iha liur. Tanba ne'e mak hanoin polítika ba labarik ba futuru ne'e, ne'e polítika komponente hotu-hotu. Inklui deputadu sira, tun ba ne'e halo konsiensializasaun katak labele husik ona ita-nia oan bá fali to'os, bá fali natar, bá fali hein karau, hanesan tempu uluk, agora sira tenke bá. Saida maka ami fó apoiu husi extra nian, ne'e maka siénsia ba moris, ne'e katak labarik nia iha vizaun, nia iha mehi, nia iha hakarak, para labele ona uluk polmatori ka, hirus ka, mestre la presiza hirus. Wainhira virus ida mehi nia atu bá sai ida ne'e iha ona kakutak, maka nia esforsu, nia moras ka, nia kondisaun nusá, nia hakarak bá eskola, tanba nia hakarak sai doutór, nia hakarak sai ministru karik, nia hakarak sai prezidente. Ne'e kuandu kuda ona ninia mehi ne'e, ne'e la'o ona. Tanba ne'e maka apresia ba deputadu sira hotu-hotu nia hanoin. Iha hanoin máfia ba labarik ita la iha situasaun ekonomia inan-aman balu hanesan ne'e. Balu inan-aman mak baruk-teen, ami hodi labarik ne'e fila ba inan-aman, inan-aman bingo hela, halimar karta, joga karta hela. Mas labarik iha hela rurál. Ne'ebé la'ós beibeik hodi fila mai fali, hodi fila mai fali, ne'e maka hanoin ida-ne'e mosu. Mas konsidera tanba nia la'ós implementadór, mas sempre halo koordenasaun ho MSSI, ba labarik sira ne'ebé ke, balu ne'ebé ke labele liu, prontu, ita koordena i hela iha madre sira, iha uma protesaun sira. Ne'ebé ke ita halo ona. Ne'ebé hanoin, tanba ne'e proposta ida de'it, i governu mós konsidera, ne'ebé hanoin ita bele ba vota, dala ida tan, polítika ba labarik nu'udar ba futuru i ita hotu tenke iha konsiénsia para atu bele kampaña katak ita-nia oan sira tenke ba oin. I ida-ne'e iha setór hotu-hotu mós ita halo konsiderasaun, fó atensaun ba ida-ne'e. Obrigadu. Iha tan ida pela segunda volta, mas ha'u husu konkretu, señór deputadu Florentino Ximenes. Obrigadu. Señór Vise-Primeiru-Ministru, ha'u foin hakfodak institutu ne'e iha. Institutu ne'e ha'u hanoin ha'u sei vota a favór, mas favór ida ita-boot labele halo ho mai para halo populizmu de'it, haree kerja nyata ba. Tanba atividade ne'e tenke kria sansaun para ema ne'e, ita-nia oan sira labele bá mai. Se lae ema bá mai, bá mai hela de'it. Ha'u hein ita-boot nia be servisu konkreta. Labele gosta halo populizmu de'it, mas tenke nyata. Obrigadu. Ya, ha'u hanoin liafuan ida populizmu, populizmu ne'e ha'u rona beibeik ne'e. Kuandu ko'alia buat ruma, mak ko'alia populizmu. Kuandu ita defende povu, ko'alia populizmu. Kuandu ita defende dehan programa ne'ebé ke pro povu, ko'alia populizmu. Ita hotu ko'alia povu. Ne'ebé implementa mak ne'e. Kuandu lei ona, kuandu kontra, ne'e krime. Entaun tenke kriminaliza lei ne'ebé maka ita dehan katak kuandu kontra ida-ne'e ne'e krime. Labele iha fali lei be violénsia doméstika, labele iha fali ida-ne'e, saida mak krime ne'e krime ona. Entaun, se ita iha ona lei, kuandu kontra ida-ne'e krime, ne'e instituisaun seluk maka tenke haree ida-ne'e. Instituisaun be INDICA ne'e la'ós para ida-ne'e, INDICA ne'e la'ós foin mak moris, uluk komisaun, iha oitavu governu mak sai institutu hanesan INDICA ne'e, mas uluk ne'e komisaun. Ne'ebé buat ne'e kleur ona, karik deputadu horibainrua orsamentu liubá ne'e hamriik tiha mak la rona karik, mas ita vota iha ne'e, programa ne'e iha ne'e, Ne'e maka deputadu sira tenke haree didi'ak orsamentu ne'e antes ita halo diskusaun para hatene katak instituisaun ne'e kleur tiha ona, halo nia funsaun saida. Ami audiénsia públika mós ami ko'alia, ko'alia média mós ko'alia, labarik sira ami halibur han hamutuk ho sira mós la'o iha média hela, ne'ebé hanoin katak lalika jeneraliza buat hotu-hotu ne'ebé pró povu ona ne'e populista, pró povu ona ne'e populista. Entaun halo de'it ba elite de'it, lalika ba halo ba povu. Obrigadu. Obrigadu. Ne'ebé, distintus deputadus, ita prepara ba vota ba proposta número 10. Quem vota a favor, contra, no abstenção? Muito obrigado. Resultado da votação ba proposta número 10, a favor 50, contra 0, abstenção 14, nune'e proposta pasa. Ita hakat ba orsamentu do Instituto para a Defesa dos Direitos da Criança, IP. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Iha aditamentu, orsida mak ha'u konfirma nia númeru. Muito, la iha? Ok. Só muda de'it. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 52, contra 0, abstenção 12. Hodi nune'e orsamentu institutu ida-ne'e nian pasa. Senhora Secretária, procede à leitura para o resto das instituições que não têm propostas. Instituto para a Qualidade de Timor-Leste, IP. Salário e vencimento, 478.663. Bens e serviços, 287.831. Transferências públicas, zero. Capital menor, 150 mil. Capital de desenvolvimento, 100 mil. Total, 1.016.494. Instituto Politécnico Betano. Salário e vencimento, 697.469. Bens e serviços, 375.206. Transferências públicas, 200 mil. Capital menor, 18.300. Capital desenvolvimento, 131.951. Total, 1.422.926. Secretariado Técnico da Administração Eleitoral. Salário e vencimento, 1.613.832. Bens e serviços, 674.661. Transferências públicas, zero. Capital menor, 50 mil. Capital desenvolvimento, zero. Total, 2.338.493. Serviço de Registo e Verificação Empresarial. Salário e vencimento, 1.226.762. Bens e serviços, 319.838. Transferências públicas, zero. Capital menor, 25 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 1.571.600. Serviço Nacional de Ambulância e Emergência Médica, salário e vencimento, 1.036.227, bens e serviços, 1.585.631, transferências públicas, 259.400, capital menor, 500 mil, capital de desenvolvimento, zero. Total, 3.381.258. Tatoli, Agência Noticiosa de Timor-Leste, IP. Salário e vencimento, 451.126. Bens e serviços, 200.422, transferências públicas, zero, capital menor, 100 mil, capital de desenvolvimento, zero. Total, 751.548. Unidade de Missão para Combate ao Stunting. Salário e vencimento, 209.220, bens e serviços, 59.195, transferências públicas, 30 mil, capital menor, zero, capital de desenvolvimento, zero. Total, 298.415. Universidade Nacional de Timor-Leste, salário e vencimento, 11.717.632, bens e serviços, 2.533.752, transferências públicas, zero, capital menor, zero, capital de desenvolvimento, 717.332. Total, 14.968.716. Obrigada, Prezidente. Muito obrigada, senhora secretária. Hodi nune'e ita tama kedas ba pedidu de esclarecimento. Tenho um ponto de ordem, senhor deputado Mateus da Cruz. Obrigadu ba tempu. Bondia ba Prezidente, kompozisaun da meza, Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministrus, kolega deputadus, deputada sira, membrus do governu. Hanesan proponente ba proposta númeru 938, ami deside retira. Obrigadu, Prezidente. Não foi admitida tanba universidade iha transferências públicas que ne'ebé la halo jestaun iha ne'ebá. Ne'ebé la retira, mas também não foi lido. Ne'ebé, muito obrigado. Fó kedas tempu ba pedidu de esclarecimento, distinta deputada Carminda Carlota. Nha respeitu ba Prezidente, komponente da meza, kolega deputadu sira hotu, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, membru governu ne'ebé fatin ne'e, média no povu doben sira hotu. Ha'u ko'alia liután ba iha servisu rejistu verifikasaun ba emprezariál nian, Señór Ministru, durante ne'e ita haree katak rejistu sira-ne'e naran iha ne'ebá timoroan nian, maibé ema iha liur mak iha laran. Ezemplu mós hanesan ita haree negósiu ki'ikoan sira hanesan suku roupa iha laran ne'e, ne'e kuaze timoroan nia naran, maibé ema estranjeiru mak halo servisu. I ita hatene katak servisu oan ida-ne'e timoroan mós iha esperiénsia barak ida-ne'e, entaun hamate mós ita-nia emprezáriu timoroan sira ne'ebé foin atu halo sira-nia negósiu. I iha buat barak hanesan mós catering. Iha catering balu ke ba ema iha liur mak halo, maibé timoroan nia naran, kompañia ne'e timoroan nia naran. Entaun ida-ne'e ita bele hatene katak atu hamate ita-nia emprezáriu timoroan sira ne'ebé foin atu halo sira-nia negósiu. Ne'ebé ami husu ba ministériu atu haree took, parese iha ninia kontrolu mak ladún di'ak ka hanusá tanba hasai lisensa ba ita-nia emprezáriu sira-ne'e haree husi ida ne'ebé tanba dala barak ita haree, barak mak akontese daudaun ita Timor laran, kuaze Dili laran ne'e buat ida suku roupa ne'e ema husi liur mak barak maibé hamate tiha ita-nia emprezáriu lokál sira. Obrigada, Prezidente. Tuirmai, senhora deputada Lídia Norberta. Di'ak, obrigada ba oportunidade. Atu halo de'it husu de'it ba governu relasiona ho Universidade Nasionál de Timor-Leste nian. Universidade Nasionál de Timor-Leste tinan ne'e ita haree katak ninia alokasaun orsamentu ne'e tun por volta de 2 milhões e 500 mil. 2 milhões e 200 mil e tal. I ita haree husi orsamentu ida-ne'e iha diminuisaun ba iha salárius e vencimentos, iha mós ba bens e serviços. Ami kestiona ida-ne'e preokupa tebes ho prosesu de aprendizajen UNTL, tanba de'it ita haree katak salas de aula ne'ebé mak iha UNTL ne'e, nia alunu ne'e barak, maibé ninia dosente ne'e, ita bele haree katak tuir kritéria ne'e ladún iha tiha ona. Entaun, dosente ida mós, além de ida-ne'e, dosente ida mós nia tenke kobre salas de aula barak, entaun ida-ne'e prejudika tebes be prosesu de aprendizajen. I situasaun ida tan maka kona-ba rekrutamentu ba profesores iha dosentes iha UNTL, UNTL mezmu ke iha estatutu rasik ne'ebé mak dehan katak iha autonomia administrativa, maibé iha kestaun balu maka kuandu halo rekrutamentu ba dosente tenke koordena nafatin ho Funsaun Públika. Ida-ne'e la iha buat ida, maibé problema maka to'o agora rekrutamentu sira ba dosentes ne'e ladún iha ne'e, ida-ne'e problema tanba ita-nia preokupasaun ne'e ba alin-oan sira, oan sira ne'ebé mak eskola iha ne'ebá, sira presiza dosentes ne'ebé maka sufisiente para hodi bele atende ba, atu bele fó apoiu, akompañamentu ba sira-nia prosesu akadémiku iha eskola. Ne'ebé ami hakarak husu ba governu bele esklarese took ona ba situasaun. Obrigada. Tuirmai, señór deputadu Antoninho Bianco. Obrigadu. Ha'u-nia respeitu ba na'i-ulun sira hotu. Ha'u pergunta, kontinuasaun pergunta ne'ebé foin ha'u foti, foin mak agora tama. Ha'u hakarak haree server ne'e. Maibé em prinsípiu dehan ne'e balkaun úniku. Balkaun úniku ne'e la'o tebes duni ka lae? Tanba tuir esperiénsia katak ha'u haree, dehan balkaun úniku ladún la'o ida, tanba iha fatin ne'e, sei dudu fatin seluk, ba fatin seluk, entaun burokrátiku marak liu. Agora, ita haree kleur ona, Dekretu-Lei 35/2012. Agora, husi servisu ne'ebé ke durante la'o ne'e, pelumenus ita rejista ema negosiante sira ne'ebé timoroan loloos ne'e hira. Jadi emprezáriu ka komersiál sira ne'e hira. I maluk sira mai liur ne'e ema hira. Para ita bele hatene katak rejistu loloos ne'e, ema rai-na'in loloos ne'ebé ke halo negósiu ne'e hira, i ema sira ne'ebé maluk sira mai liur ne'e negósiu hira. Ne'e para ita hatene katak balkaun úniku ne'e, mezmu hatene ne'e balu, ne'e la'ós balkaun úniku, balkaun ne'e sei la úniku ne'e sei barbarak. Entaun, ita tenke halo melloramentu ne'e hanesan ne'ebé para balkaun úniku ne'e. Tanba ha'u rona mós ministériu seluk dehan halo ne'e nivel munisípiu, ba sira-nia balkaun. Mas agora balkaun úniku ne'e liga ida-ne'e ne'e, maka server ne'e ne'e. Ha'u-nia ministru koordenadór asuntu ekonómiku ne'e, ninia área duni. Ne'ebé ita bele fó-hatene mai ami ne'ebé ke iha ne'e, para bele halo nu'usá mak buat ne'e funsiona durante ne'e la'o ona, i ba oin atu la'o ne'ebé di'ak liu hanesan ne'ebé. I balkaun úniku ninia fatin ne'ebá mós muda been tun mai mós ita la hatene, dadus mós bele lakon hotu karik, ne'ebé ita-boot sira haree took ba, para em kondisoens halo nu'usá. Pelumenus osan ne'ebé agora ne'e, ba oin ne'e atu halo nu'usá, di'ak liután ka halo nu'usá. Prontu. Ne'e mak ha'u-nia hanoin ba, aproveita mós hodi husu ba Institutu ba Kualidade de Timor ne'e, saida mak halo ona, saida mak atu halo fali. Tanba ne'e ke ita dehan termus ida ita uza ba ita-nia instituisaun ne'e, prontu, saida mak halo ona, i saida mak atu halo ba oin. Ne'e mós ha'u-nia ministru ninia área, hanesan koordenadór asuntu ekonómiku be, ita husu para halo nu'usá mak kondisaun ba oin, i saida maka bele halo di'ak liután ba instituisaun sira ne'ebé ke ohin ha'u foti ba. Obrigadu barak. Tuirmai, señór deputadu Antoninho do Hotel Sarmento. Tuirmai atu husu ba Vise-Ministru Asuntu Ekonómiku, kontinua iha Institutu Kualidade de Timor-Leste, ne'e? Ho osan 1 milhão e tal, ba iha verba saláriu ha'u la temi, verba sira seluk. Osan sira sufisiente para atu dezenvolve institutu ne'e ka lae? Tanba IQTL ne'e kualidade nu'udar rekizitus ba susesu ekonómiku Timor-Leste nian. Nune'e mós organizasaun interligadu sira ne'ebé dedikadu ba prestasaun servisu ka produsaun sasán sira. Iha rekoñesimentu barak katak padraun regulamentu téknikus no rekizitus sertifikasaun kompleksus, barreira tékniku ba komérsiu nian. Bele sai hanesan obstákulu ba produsaun nasionál, komérsiu internasionál sira, no investimentu estranjeiru, protesaun konsumidór, no kresimentu ita-nia ekonomia. Atu Timor-Leste bele kompete no hetan asesu ba merkadu rejionál no globál sira. Atu fasilita kresimentu komérsiu no indústria, nune'e mós atu proteje saúde no seguransa públiku sira. Tanba ne'e ita presiza harii infraestrutura nasionál ne'ebé ho kualidade, permite kompañia timoroan sira atu kumpre rekizitu sira husi sistema multilaterál komérsiu nian no fornese prova kredivel katak sira-nia produtu kumpre padraun internasionál no tékniku no rekizitu sira ba avaliasaun konformidade. Tanba ne'e ita tenke haree, ida-ne'e importante tebes ba empreza no autoridade reguladór sira. Iha buat seluk mós atu husu katak, buat rua importante, husu estrutura Konsellu Administrasaun Equitel ne'e atu mós utiliza rekursu sira ne'ebé investe ona iha UNIDO ho parseiru dezenvolvimentu sira seluk, no mós ajénsia internasionál sira ne'ebé maka iha ona. Segundu, husu mós atu Konsellu Administrasaun Equitel ne'e atu haree fila fali oinsá bele iha kontinuasaun ba kooperasaun ho UNIDO ka Organizações das Nações Unidas para o Desenvolvimento Industrial. Tanba iha tinan hira ba kotuk, governu tau ona osan hodi inisia apoiu husi UNIDO ne'ebé maka hahú ona ho laboratóriu ba kalibrasaun iha Bebora. Maibé oinsá UNIDO nia pozisaun kona-ba apoiu kontinuasaun fundus ligadu ho kualidade infraestrutura sira, liuliu iha Equitel nian. Ida-ne'e maka ami husu para oinsá maka atu bele fó esplikasaun ida ne'ebé di'ak. Obrigadu. Ha'u taka ona rejistus, tuirmai señór deputadu Firmino Taeki. Obrigadu, Prezidente. Respeita Prezidente ho kompozisaun meza, Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru sira maka ha'u respeita, membru governu sira tomak, i deputadu sira, ho deputada sira maka ha'u respeita mós. I iha oportunidade ida-ne'e ha'u atu ko'alia sobre Servisu Nasionál de Ambulánsia Emerjénsia Médika. I biban ida-ne'e ha'u atu fó hanoin de'it atu ba oin bele hanoin netik ró ambulánsia ida atu transporta mate isin husi Dili ba Oekusi. Tanba kuandu mate isin liuhusi darat mós, ida ema atu akompaña ne'e ema ida de'it. Ho aviaun mós tula ema la barak ida. Ne'ebé se bele hanoin netik ró atu transporta ema ne'e bele ba Oekusi ne'e bele família balun bele akompaña. Ha'u hanoin de'it ida-ne'e maka ha'u hanoin. Obrigadu barak, Prezidente. Tuirmai, señór deputadu Domingos Augusto. Obrigadu ba oportunidade, respeitu ba Prezidente do Parlamentu Nasionál, ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ho membrus governu tomak, ha'u la temi ida. Distintu no distinta deputadu sira, povu doben rona-na'in iha territóriu nasionál. Iha ha'u-nia biban aproveita Orsamentu Jerál do Estadu ne'ebé aloka ba Universidade Nasionál de Timor-Leste, ha'u la iha pergunta, maibé ha'u iha rekomendasaun rua de'it. Primeiru, husu ba reitór UNTL ho dosente sira tenke orienta estudante sira atu hakle'an sira-nia koñesimentu iha siénsia demokrasia nian. Nune'e sira sai ema ne'ebé iha koñesimentu formadu atu orienta sira-nia direitu ho sira-nia devér tenke tuir lei. Segundu, ho respeitu husu ba liuhusi Sua Exelénsia Ministru Ensinu Superiór, husu ba reitór ho dosente sira atu labele fó biban ba estudante sira uza universidade hanesan knuuk ba vandalizmu. Hanesan reprezentante povu, ha'u lamentavel ho atitude sira ne'ebé akontese liu ba kotuk. Hanesan akadémiku tenke iha étika ho morál. Oinsá maka atu hato'o ita-nia aspirasaun ba iha instituisaun Estadu ka ba iha públiku. Labele sai fali vandalizmu, mai ho atitude ho liafuan linguajen sira ne'ebé la merese. Obrigadu. Muito obrigado. Tuirmai, senhora deputada Helena Martins. Obrigada ba tempu, bondia ba prezidente, kompozisaun da meza, ba karus kolega sira, ba señór Primeiru-Ministru, ho vise-ministru sira, ho ministru tuir tomak, ha'u-nia bondia ba ita hotu. Primeiru, ha'u ko'alia kona-ba CRB, ne'ebé uluk iha kinta lejizlatura mós ha'u pernah foti. Maibé to'o agora nafatin ita rona, no informasaun klaru katak CRB ne'e iha funsionárius no elementu sira ne'ebé iha laran. Maka ha'u sekunda tebes ho deputada Carminda ninia, tanba iha laran hela, sira ne'e rasik maka apoiu, hodi fó fali konfiansa ba iha empreza estranjeiru sira hodi halo, depois maka fahe persen ba sira. Ida-ne'e maka la'o kleur tebes ona iha ita-nia rain. Tanba ne'e maka medida saida maka polítika saida maka ita bele halo atu kore tiha fukun ida-ne'e. Ne'e ha'u-nia primeira kestaun. Ha'u reforsa nafatin parte UNTL ninia, úniku universidade estatál ne'ebé ita iha, ne'ebé atende ita-nia estudante kuaze barak. Maibé iha tinan ida-ne'e hatún sira-nia saláriu, ne'e fó impaktu ba sira-nia jestaun iha rekursus umanus, no halo mós diminuisaun ba iha kualidade de ensinu iha universidade refere. Kuantu mais kontratadu sira ne'ebé kleur ona, balun voluntariedade iha ne'ebá, ida-ne'e mós implika halo atendimentu ba ita-nia labarik sira. To'o agora, sira dala ruma out ba de'it iha prosesu atu besik hotu, sira rasik buka dosen mós dala ruma fatuk moras uitoan tanba la iha sustentabilidade di'ak ba iha dosente sira-ne'e. Entaun ida-ne'e mós implika ba iha sira rasik ba halo fali atendimentu ba ita-nia labarik sira mós halo nafatin ida-ne'e. Tanba ne'e maka polítika saida maka di'ak liu, ita atu investe di'ak para fó duni nafatin kualidade i dosente sira-ne'e mós halo atendimentu. Ikus liu maka ita hotu-hotu buka para atu hakotu tiha kedas ona rede ida be asédiu seksuál ne'e iha públiku, liuliu iha universidade sira, eskola sekundáriu, eskola tékniku sira, oinsá tanba ida-ne'e mós bele halo ta'uk labarik feto sira atu ba sai ba halo atividade no liuliu ba iha ensinu de aprendizajen ne'ebé ho seguru ba sira-nia vida. Ida-ne'e maka ha'u hakarak atu kontribui. Obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, iha intervenientes hitu, tempu governu ninian. Tem 21 minutos, redistribui tuir perguntas. Halo favór. Obrigadu, dala ida tan ba Señora Prezidente do Parlamento, kompozisaun da meza, na'in deputadu sira, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ho kolega membru governu sira, rona-na'in sira hotu-hotu. Ha'u bá diretamente iha ha'u-nia koordenasaun ne'ebé mak asuntu ekonómiku nian, ba uluk IKTL, agradese ba ita-boot sira-nia sujestaun ou pergunta. Antes bá iha ne'ebá, ita mai haree uluk diferensa IKTL IP ho Alfaiza. Agora, IKTL foka liu ba iha padronizasaun no sertifikasaun produtu ninian, hodi asegura katak produtu sira kumpre padraun kualidade ninian ne'ebé mak estabelese ona. I segundu, IKTL mós hadi'a kualidade produtu no asegura katak produtu sira-ne'e kumpre padraun internasionál, ne'e maka ohin distintu deputadu husu hela sobre IKTL, depois ida mós halo teste no sertifikasaun para produtu, no mós dezenvolve padraun kualidade. Agora, servisu hamutuk ho UNIDO. Atu hato'o ba ita-boot mós hatene katak servisu uluk sira iha akordu ida até 2021, para tiha. Mas ha'u apela ona ba iha señora diretora para atu haree took ita-boot nia sujestaun iha futuru atu koopera di'ak liután hanusá. Sertifikasaun sira-ne'e hotu-hotu importante, mak ita tenke iha laboratóriu. Laboratóriu neste momentu iha IKTL iha ida, mas ne'ebé nonu governu haree ona atu halo Laboratóriu integradu, ne'ebé ita bele komesa hahú husi Alfaiz, uluk mós ohin, ha'u rona lubuk ida ne'ebé liuliu ko'alia ba iha kontrola, ba iha ai-moruk, hahán, buat sira-ne'e, no IKTL, nia mak sertifika, i entre sira IP sira-ne'e, sira servisu ligasaun integradu. Ida sertifika, ida depois halo produsaun, mas ida seluk halo fiskalizasaun ho kontrolu. I serve, ida-ne'e karik maka ha'u bele hato'o ba ita-boot, sujestaun ne'e ami simu, depois haree took bele servisu ba oin hamutuk. Tanba IKTL nia funsaun mak ne'e de'it. Agora, liu fali mai serve, iha sujestaun lubuk ida, ha'u tama uluk ba alfaiate, katak ita ko'alia dehan jahit, jahit, jahit. Antes atu tama ba iha ne'ebá, mai ita atu hatene uitoan katak funsaun ou servisu ba iha serve nian mak verifikasaun emprezariál instituisaun públiku sira, hanesan instituisaun ba ne'ebé mak tutela ha'u rasik. I serve responsavel ba rejistu verifikasaun emprezariál ba negósiu ho sosiedade komersiál, emprezas ne'ebé mak estabelese sistema, ha'u simu ohin, distintu deputadu Antonino Bianco hatete Dekretu-Lei 35/2012, nune'e mós iha Dekretu-Lei lubuk ida iha serve. Iha Lei Sosiedade Komersiál, Lei Orgániku serve, IP, Kódigu Rejistu Komersiál, lisensiamentu, ho no mós detensaun sujeita ba sujeita. Agora, iha serve, nesse momento, atu hato'o ba ita-boot sira katak rejistu kompañia sira totál iha 3902. Mas antes ita atu tama ba dehan 3000 ne'e saida. Ne'e mak ha'u bele esplika lai ida por ida. Emprezáriu em nome individuál, mak ita bolu ENIN. Ida fali sosiedade unipessoal por quotas limitada, mak ita bolu unipessoal limitada. Ida fali sosiedade por quotas limitada, mak LDA. Sosiedade anónima, mak SA. Reprezentasaun permanente, RP, ho ida liu, ikus liu mak empreza públika, EP. Agora, ha'u labele kontrola to'o sira ida-idak tanbasá maka uza de'it naran ema liur nian, maibé timoroan sira la iha oportunidade. Ita ne'e tenke ko'alia mós onestu. I tanbasá mak timoroan sira mós hakarak fó sira naran ba sira uza. Tanba tuir lei, katak apalagi ita-boot sira hatene agora ita tama ba ASEAN. Buat sira-ne'e hotu ema iha direitu hanesan. Ita-nia akordu ida ba ATICA ne'e, ida-ne'e ita hotu tenke kumpre. Maibé ami labele kontrola to'o dehan agora, señór ida mak atu servisu hamutuk ema mai husi liur, sira atu halo alfaiate, ha'u labele bá hatete, ó labele, nusá mak ó la halo rasik. Se nia halo rasik karik, nia iha duni modál ka lae. Nia iha duni ninia kapasidade atu jahit, atu halo roupa ka lae. Maibé sujestaun ne'e di'ak, nu'udar governu, hanesan ha'u liuliu ba asuntu ekonómiku, ha'u koko took ba be, ha'u bele fó sujestaun. Ida-ne'e liuliu ha'u hanoin ita bele halo maka konsiensializa, liuliu ba iha semináriu ou halo enkontru beibeik husi MECAE, liuliu ho emprezáriu sira, ki'ik ka boot, kuaze tinan ida dala tolu, dala haat, maibé ita la kontrola to'o iha ne'ebá. Tanba ida-ne'e iha akordu ida ne'ebé maka entre sira. La'ós ema obriga. Moralmente, husi governu, klaru, ita hakarak kresimentu ida-ne'e bele krese, maibé se bele emprezáriu lokál sira mak barak liu. Agora, kompostu husi buat sira-ne'e hotu, ENIN ita 2288, unipessoal hamutuk iha 1295. Ida fali LDA iha 299, SA iha oito de'it, i RP mak iha 12 kompañia. Totál, 3902. Agora, lei sira ha'u sita ona, i liuliu emprezáriu sira hira-hira mós hato'o tiha ona ba distintu deputadu, deputada sira. Agora, hira mak husi estranjeiru, hira mak husi laran, ha'u bele hatete maioria ita-nian mak barak liu nafatin. Agora, husi estranjeiru, klaru, investimentu, horisehik ita ko'alia tiha ona lubuk ida, mas agora dadus ne'e mak ha'u fó hela ba ita-boot sira. Komu sei iha tan pergunta lubuk ida husi sira seluk nian, parte husi ha'u-nian maka ida-ne'e hato'o ba ita-boot sira. I husi estranjeiru, konforme iha ne'e iha mais ou menus iha 5.074, mas ida-ne'e iha nasionál 24.459. Por enquanto, mas ne'e ita ko'alia sobre diferensas husi Unipessoal ninin to'o ERP sira-ne'e. Mak ne'e de'it, distintu deputadu sira, informasaun ne'ebé mak ami bele esplika ba ita-boot sira. Obrigadu barak. Obrigadu. Ha'u-nia respeitu ba Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, ho kompozisaun da meza, señores deputadus sira hotu, Señor Primeiru-Ministru, Señor Vise-Primeiru-Ministru no kolega membru governu sira, audiénsia tomak ne'ebé akompaña hela debate ida-ne'e. Orsamentu UNTL ne'e la tun, mas depois de ha'u konfirma ho Komisaun Funsaun Públika, sira-nia osan sufisiente hela. Kona-ba rekrutamentu dosente, prosesu la'o hela, sira iha vaga 51, prosesu la'o hela, maibé governu iha rezolusaun ida dehan pendente tiha, tanba ne'e maka tinan oin prosesu la'o, i osan tau hela. Kona-ba sala de aulas, uluk sin, mas ohin Fakuldade Agrikultura muda tiha ona ba Hera, sala de aulas sufisiente hela ba estudante sira atu mai tuir aula. Tuirmai hakarak agradese ba rekomendasaun, ida-ne'e depois ha'u sei ko'alia universidade, kona-ba rekomendasaun ne'ebé ohin mai. Ha'u hanoin, profesór sira manán osan di'ak hela, tuir grau akadémiku ne'ebé sira iha. Balu permanente sira, sira rejime espesiál. Depois iha mós profesór konvidadu internasionál, tuir ita haree sira-nia grau akadémiku ne'e, sira manán osan tuir ida-ne'e. Iha mós profesór nasionál, mós ita haree grau akadémiku sira-nian, depois universidade fó saláriu ba sira tuir sira-nia grau akadémiku. Tuir fali mai, asedu suku-sala ha'u hanoin ha'u ko'alia dala hira kedas ohin ne'e. Señór deputadu sira, señór ida ne'ebé virál iha Facebook ne'e ita hotu hatene. Horisehik ha'u hatete ona katak depois de ne'e akontese, ha'u bolu kedas estrutura UNTL, reuniaun ho sira, fó kedas sansaun, labele hanorin i labele orienta estudante hodi hein nia prosesu tanba estudante sira mós fó dokumentus lubuk ida ba ha'u, ha'u enkamiña kedas ba instituisaun kompetente atu haree asuntu ne'e. Obrigadu. Governo, já acabou? Faz favor. Obrigada, Señora Prezidente. Ha'u-nia respeitu ba Señora Prezidente, komponente da meza, no mós Sua Exelénsia Primeiru-Ministru no kompozisaun da meza, distintu deputadu sira, membru governu, no mós rona-na'in sira. Iha ne'e ha'u hakarak fó apresiasaun ou sujestaun ne'ebé mak husi deputadu Filomeno, ne'ebé maka hato'o katak presiza iha ró funeráriu. Agradese wa'in, ami toma nota, depois sei hamutuk servisu Ministériu Solidariedade Sosiál atu toma nota ba iha ita-boot nia preokupasaun. Ha'u hanoin ne'e mak ne'e de'it, obrigadu wa'in. Deskulpa, ohin ha'u haluha tiha pergunta ida sobre balkaun úniku. Balkaun úniku, iha ohin temi, tanba iha Ministériu Estatál mós iha balkaun úniku ne'ebé ba agora, e servisu ne'e koordenadu hela entre ami ho sira. Mas balkaun úniku ba atendimentu públiku, iha SERVE ninian maka iha liña koordenasaun, Dokumentus liña setorál entregadus, entrega ba iha hikas mai SERVE, hodi atribui númeru úniku tuir Dekretu-Lei 83/2022, artigu 14 ne'e. Ida fali emisaun ba lisensa operasionál husi ministériu relevante. Ministériu mak hanesan Komérsiu, Indústria, Ministériu Saúde, Ministériu Turizmu, ANLA, ANPN, Ministériu Agrikultura ho Peskas, seluk-seluk tan. I ida-ne'e tuir Dekretu-Lei 83/2022, i depois setorál transmite via dokumentu fíziku. Balkaun informasaun, rekizitu, balkaun verifikasaun dokumentus mak tuir rejistu Dekretu-Lei 16/2017. Prosedimentu emite dokumentu CN, CRC, sertifikadu deklarasaun prévia, rekerimentu atu hetan lisensa setorál ho legalidade ba estatutu. Ikus liu maka ezersísiu atividade ekonómika sujeitu ba pagamentu taxa. Taxa tuir Dekretu-Lei 83/2027, númeru 17, direta ba Banku BNCTL. Quer dizer, iha duni balkaun ida-ne'e, mas nia funsaun diferensa iha koordenasaun. I ha'u ohin mós haluha tiha, liu tiha, mas permite ha'u katak bambu ne'e, produtu ohin ne'e, kuaze balkaun úniku estatál ne'e, hotu-hotu uza hela, utiliza hela bambu, mak sai sira-nia furniture iha munisípiu hotu-hotu. Obrigadu, señór Primeiru-Ministru, Prezidente Parlamentu, distintu deputadu sira. Governo ainda tem tempo, 7 minutos. Ha'u la to'o 7 minutos, kala minutu balun de'it. Diferensa balkaun úniku ida ho server, tanba balkaun úniku ida ita kria ne'e sentru de atendimentu tomak ba servisus interligadus iha kraik. Tanba ida-ne'e prepara se aban-bainrua iha podér lokál karik. Dokumentu sira iha ne'ebá. Ha'u entrega tiha ona livru ne'e ba deputadu sira. Ha'u aprezenta tiha ona iha audiénsia, i ne'e regula ho Dekretu-Lei númeru 3/2025. Iha ne'ebá, iha mós servisu ministériu hotu-hotu, inklui mós Ministério das Finanças, buat formuláriu, akizisaun online. Maibé liñas ministeriais sira la'o nafatin. Hanesan mós ita akordu interorgániku mós ho Ministério da Justiça. Balkaun úniku mós prodús mós servisu justisa nian balu. Ha'u hanoin, señór deputadu sira, atu informa ba ita-boot sira, tinan ida-ne'e Timor laran tomak sei remata. Tanba ita iha tiha Orsamentu Jerál do Estadu, tanba ne'e ba inaugurasaun sira balun seidauk bele la'o. Pois ho balkaun úniku ida ohin ne'e bá liu informasaun. Hanesan ita atu tama ba ASEAN, sira husu ita atu halo dijitalizasaun territóriu nasionál ho populasaun. Tanba ita atu bá rekizitu sira maka idade produtivu ba investimentu. Iha ita-nian idade joven ne'e até 35 anos, mas rekizitus ASEAN nian to'o de'it 30 anos, 17 até 30 anos, mas ita to'o 35 anos. Tanba ita-nia lei ida regula ba joven atu kandidata an ba suku sira-ne'e. Ho razaun saida? Para iha mapeamentu, ema ruma atu mai halo investimentu, nia hatene dehan katak ha'u atu ba munisípiu ida-ne'ebá, suku ida-ne'ebá, dadus ne'e ida-ne'e. Ita iha Parlamentu ita aprova tiha ona lei podér lokál atu define mós deputadu sira ba Asembleia. Entaun servisu sira-ne'e mak integradu atu fornese informasaun i atu fasilita ba prezensa populasaun iha fatin ida de'it. I ita atu lori governasaun ne'e besik liu ba povu. Ita hatene ita-nia kondisoens territóriu nasionál ne'e foho mak barak. Ita iha duni balkaun móvel. Mas balkaun móvel atu atende mós tenke presiza ligasaun internet. Tanba ne'e mak ita konsentra iha 13 munisípius, inklui Ataúro ho Oekusi. Oekusi se orsamentu remata iha novembru ou inísiu de dezembru, ita sei inaugura iha ne'ebá. Iha balkaun úniku nia funsoens la hanesan ho server nia atendimentu, server fó lisensa, ida-ne'e rekizitus de akizisaun sira hotu iha ne'e, iha reklamasoens mós ita bele halo, iha atendimentu, i bele hatama mós ba telefone. Ha'u hanoin mak ida-ne'e de'it, Prezidente. Governu atu konfirma se Primeiru-Ministru konkluiu, ita distintus deputadus, tanba oras la'o daudaun, já são 11, ita prepara ba vota. Ita prepara ba vota ba Instituto para a Qualidade de Timor-Leste, IP. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba IKTL: a favor 43, contra 0, abstenção 21, hodi nune'e orsamentu IKTL pasa. Ita hakat ba Sekretariadu, não, Instituto Politécnico IPB. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba IPB: a favor 43, contra 0, abstenção 21, hodi nune'e orsamentu IPB pasa. Ita hakat ba Serviço Técnico da Administração Eleitoral. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu STAE: a favor 42, contra 0, abstenção 42, ne'ebé orsamentu STAE pasa. Politékniku, Politékniku Sután. Espera, pode deixar eu verificar, senhora doutora Mariquita? At least you become a secretary, okay? Sala ne'e normál, é umanu. Ita-boot manusia super, ha'u respeita, tá bem? Muito obrigado. Tuirmai, ha'u sei repete ba IPB nia orsamentu: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e IPB nia orsamentu pasa. Ita agora vota ba Sekretariadu Técnico da Administração Eleitoral. Já votou? Mak ida 42, espera. Ha'u agradese tebes, mas ita rame-rame hanesan alunus. Fó tempu ha'u verifika, porque a votação são muitos e eu também estou cansada. Tá bem? Ita-boot tuur ne'e, senhora deputada Angelina foi vice-presidente, também fazia erros. It is normal, ok? Mais uma vez, ha'u repete, ita resultadu da votasaun ba sekretáriu STAE, a favor 42, contra 0, abstenção 22, ne'ebé orsamentu pasa. Ita ba servisu rejistu ou SERVE nia orsamentu, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. SERVE nia orsamentu, nia rezultadu da votasaun a favor 42, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé SERVE nia orsamentu pasa. Ita ba Serviço Nacional de Ambulância e Emergência Médica. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Tuirmai, Serviço Nacional de Ambulância e Emerjénsia Médika, ne'e rezultadu votasaun, a favór 42, kontra 0, abstensaun 22, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Agência Noticiosa de Timor-Leste, quem vota a favor, kontra no abstensaun. Iha kotuk la vota, ha'u tau abstensaun. Muito obrigado. Votasaun ba CNAEM, a favór 42, kontra 0, abstensaun 22, hodi nune'e orsamentu pasa. Sorry. Tatoli. Deskulpa, ha'u lee sala tan fali. Agência Noticiosa de Timor-Leste, ohin 42, 0, 22, ne'ebé pasa. Ita hakat ba Unidade da Missão para o Combate ao Stunting. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação, a favor 42, contra 0, abstenção 22, hodi nune'e stunting nia unidade misaun ba kombate ida-ne'e pasa. Ita ba UNTL, quem vota a favor, contra no abstenção. Atensaun, iha verde rua iha ne'ebá. Bele kaer lai para imi verifika. Muito obrigado. Orsamentu ba UNTL nia rezultadu votasaun a favór 45, kontra 0, abstensaun 19, hodi nune'e orsamentu UNTL nian pasa. Distintus deputadus, oras indika 11:12, ne'ebé ita atu ba votasaun ba tabela, sei iha proposta ida ba dotasaun jerál do Estadu, ita tama mai maka ita sei halo leitura no vota. Ne'ebé dala ida tan, distintus deputadus, atu vota ne'e em bloco, se permite, ita la kole. Ya. Ne'ebé ha'u agradese. Errar é humano. Tá bem? Muito obrigado. Ha'u hakarak haree iha futuru deputadu sira la halo erru. Muito obrigado. Distintus deputadus, ita remata iha tabela 5, maibé dotasaun jerál do Estadu, ita sei hadi'a i prepara ba vota iha ne'ebá. Mas molok ita atu avansa, iha pedidu pontu de orden, Senhora Deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, Senhora Presidente. Haree ba diskusaun ba tabela ne'ebé mak ita liu tiha ona, mai tan sei iha tabela rua, tolu ka haat, to'o ita-nia lei ida-ne'e to'o iha tabela nonu. No mós artigu ualu de'it, ha'u sujere, karik bele hotu lalais, se to'o iha 1 hora mak ita la hotu, ita bele estende to'o tuku 2 para atu nune'e lokraik lalika iha ona. Ha'u-nia sujestaun de'it, mas prontu. Karik bele aseita ha'u tanba ita haree ba artigus ne'e para ita lalika ko'alia ona, se to'o tuku 1, mak ita dehan katak, oh, falta uitoan de'it ona para halo deklarasaun, ita estende tan to'o tuku 2 para lokraik ita lalika mai ona. Tanba ohin ne'e fim de semana. Obrigada. Ana, maibé é um dever do deputado, ne'ebé ha'u sei la, ita hotu kontrola malu. Ne'e ka? Ha'u la ko'alia barak, ita-boot sira kraik mak ko'alia barak. Se ita kontrola, bele, ohin ha'u hato'o ona iha inísiu, ita vota em bloco, não quis. Ok. Meza tuir. Mas permite-me dizer que bainhira ami sala lalika rame-rame hanesan alunu korrije profesór, tá bem? Ha'u agradese tebes. Maibé hein kuandu ita-boot sira mai tuur fali ne'e halo leitura, ha'u espera katak la iha errus. Muito obrigado. Distintus deputadus, ita ba ita-nia ritmu, se hakarak hanesan ne'e, ita-nia ritmu mak muda. Tanba guiaun ita aprova, ha'u respeita horas do almoço, i ita tuur kleur mós kole. Ne'ebé ha'u respeita saúde ida-idak nian. Ne'ebé ha'u hanoin ita bele haree kadeira sei mamuk, maibé señora sekretária prosede leitura, ita agora tama ba dotasaun jerál do Estadu, iha proposta ida iha ne'ebá errata, ne'ebé halo favór. Ya, halo favór, señora sekretária prosede leitura. Obrigada, Prezidente. Dotasaun jerál do Estadu, saláriu e vensimentu, 22.550.199, bens e serviços, 95.443.628, transferências públicas, 270.947.227, capital menor, zero, capital de desenvolvimento, zero. Total, 389.341.054. Iha proposta ida, proposta de errata, proposta 16A. Títulu, Dotasaun Jerál do Estadu, Programa Inkluzaun Sosiál. Dotasaun inisiál, 150.088.400, husu atu hasai tiha 1.235.924, dotasaun finál 148.852.476. Tau fali fali ba iha nafatin iha títulu dotasaun jerál do Estadu, iha fali programa Gestão das Finanças Públicas, ho dotasaun inisiál 52.117.112, aumenta tan 1.235.924, dotasaun finál sai 53.353.036. Os deputados proponentes, Cedelizia Faria dos Santos, Patrocínio Fernandes dos Reis e Marcos Xavier. Obrigada, Prezidente. Obrigada, señora sekretária. Ha'u fó kedas ba proponentes atu pronunsia. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u-nia respeitu ba ita hotu de'it ona, tanba ohin ha'u ko'alia tiha ona. Ha'u sei ko'alia hanesan proponente númeru 16A, ne'ebé mak ita hotu akompaña ona, distinta sekretária foin halo ona leitura. Proposta ida-ne'e hodi substitui errata ba proposta hirak ne'ebé ami retira ona horisehik, no mós proposta sira ne'ebé retirada dala ida de'it ho númeru sira ne'ebé mak distintu deputadu Patrocínio pronunsia horisehik. Justifikasaun detalles kona-ba proposta ida-ne'e hakerek ona iha proposta ida-ne'e nia laran, maibé ha'u hakarak akresenta buat ruma tan. Proposta ida-ne'e ho ninia intensaun atu hasai osan ho montante 1.235.924 husi dotasaun jerál do Estadu, programa 980, inkluzaun sosiál, husi diresaun pensoens ba eis-titulares no pensaun mensál vitalísia, hodi koloka fali montante ne'ebé hanesan ba nafatin dotasaun jerál do Estadu, programa 023, Gestão das Finanças Públicas, hodi reforsa servisu implementasaun ba reforma estruturais iha ámbitu administrasaun públiku, modernizasaun institusionál, profisionalizasaun ba funsaun públika, i mellora tan efisiénsia administrativa no mós reforma administrasaun públika no rejime espesiál sira. Tanba proposta ne'e hanesan ohin ha'u pronunsia ona katak hasai husi proposta lubuk ida, tanba ne'e maka hanesan proponente ami husu ba Komisaun Funsaun Públika, Ministériu Finansas, liñas ministeriais kompetente atu servisu hamutuk ho di'ak, hodi nune'e bele atinje saida maka planeadu tiha ona. Tanba ne'e maka molok konklui, ha'u hanoin, ha'u husu karik proponente seluk hakarak aumenta bele, i ha'u husu ba ita hotu bele fó ita-nia kartaun verde, ita-nia votus a favór ba ami-nia proposta ida-ne'e, tanba ami-nia proposta ida-ne'e la sobu Orsamentu Jerál Estadu 2026, la aumenta mós tetu, i ita halo mudansa mós iha de'it dotasaun jerál Estadu. Ita la halo, sei la fó impaktu ba liña ministeriál terseiru. Hodi nune'e de'it, obrigada barak, Prezidente, tempu fó fali ba ita-boot. Halo favór, se iha proponente seluk. Se la iha, ha'u fó kedas ba governu. Obrigada barak, Sua Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, distintu deputadas ne'ebé ha'u respeita, dala ida tan, husi governu, ha'u hanoin katak ita akompaña diskusaun, ita foti husi duni 5 milhões, maibé 5 milhões ne'ebé ba pensaun eis-titulares, depois de haree fila fali, no mós ha'u hanoin distintu deputadu sira akompaña horisehik, bainhira ita haree katak reforma administrasaun públika ka reforma funsaun públika importante tebes para atu bele asegura katak ba oin ita-nia administrasaun públika ida-ne'e mais efisiente, ho ida-ne'e ha'u hanoin governu simu proposta alterasaun, proposta númeru 16A ne'e. Obrigada. Distintus deputadus, ita rai hela dotasaun todo governu, tanba hasai, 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 se ita akompaña. Ne'ebé, komu la iha rejistus, mai ita vota ba alterasaun ne'ebé halo ho proposta ida ohin foin hato'o ne'e. Ne'ebé ita prepara ba vota, governu mós konkorda, não tenho registos, é sinal. Prepara ba vota, quem vota a favor, contra, no abstenção. Ba proposta errata. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba proposta númeru 16, errata, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, ne'ebé proposta ne'e pasa. Ita vota ba dotasaun jerál do Estadu no todo. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba orsamentu dotasaun jerál do Estadu, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, hodi nune'e pasa. Distintus deputadus, ita hakat ba tabela 5 no totál, la iha alterasaun, iha laran mak iha mudansas, ne'ebé prepara ba vota ba tabela 5 no seu todo. Quem vota Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun da tabela 5 no seu todo, ha'u la mensiona iha ne'e, hanesan ne'ebé a favor 42, kontra 0, abstensaun 23. Tabela 5 pasa. Ita ba alínea E do artigo 2º da lei. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba alínea E do artigo 2º, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, ne'ebé alínea E pasa. Distintus deputadus, ita hakat ba tabela sira tuirmai, señora sekretária. Tuirmai, ita ba iha tabela segundu. Despeza do setor públiku administrativu por subsetores. Administrasaun Sentrál, despeza, exetu transferénsia para a Seguransa Sosiál i RAEOA, 2 bilhões 60 milhões 600 mil 795. Totál Administrasaun Sentrál, 2 bilhões 214 milhões 689 mil 195. Seguransa Sosiál, despeza INSS financiada por receitas próprias, 45 milhões 976 mil 998. Despeza FRSS financiada por receitas próprias, 333 mil 807. Despeza financiada por transferências da Administração Central, 124 milhões 88 mil e 400. Totál Seguransa Sosiál, 170 milhões 392 mil 205. 399 mil 205. Região Administrativa Especial do Oekusi Ambeno, RAEOA, despeza financiada por receitas próprias, 30 milhões, despeza financiada por transferência da Administração Central, 30 milhões. Totál RAEOA, 60 milhões. Totál Administrasaun Sentrál mais Seguransa Sosiál mais RAEOA, 2 bilhões 445 mil 88, 445 milhões 88 mil e 400. Totál Administrasaun Sentrál mais Seguransa Sosiál mais RAEOA konsolidadu, 2 bilhões 291 milhões. Totál Administrasaun Sentrál mais RAEOA konsolidadu, 2 bilhões 244 milhões 689 mil 195. Obrigada, Prezidente. Muito obrigada. Distintus deputadus, la iha rejistus. Ne'ebé ita prepara ba vota ba tabela 2. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Alínea B. Resultado da votação ba tabela 2, a favor 42, contra 0, abstenção 23, nune'e tabela 2 pasa. Ita bá vota ba alínea B do artigo 2º. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba alínea B do artigo 2º, a favor 42, contra 0, abstenção 23, nune'e pasa. Ita bá tabela 4, senhora secretária procede à leitura. Tabela 4, despesa do setor público administrativo por classificação funcional. Serviços Gerais da Administração Pública, 701.708.106 dólares. Defesa, 53.152.322. Segurança e Ordem Pública, 121.727.987. Assuntos Económicos, 681.792.143. Proteção do Ambiente, 12.216.098. Habitação e Infraestruturas Coletivas, 49.798.738. Saúde, 138.279.311. Desporto, Recreação, Cultura e Religião, 28.922.020 dólares. Educação, 205.161.768. Proteção Social, 452.329.907. Total, Administração Central mais RAEOA, mais Segurança Social mais RAEOA, 2.445.088.400. Total, Administração Central mais Segurança Social mais RAEOA konsolidadu, 2.291 milhões dólares. Obrigada, Presidente. Secretária, como não tem ninguém registado, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba tabela 4, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Ne'ebé tabela 4 pasa. Ita prepara ba vota ba alínea D do artigo 2º. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. A votação ba alínea D do artigo 2º, a favor 42, contra 0, abstenção 23, hodi nune'e pasa. Ita hakat ba tabela 6, halo favor. Tabela 6, despesa do subsetor da Administração Central por classificação económica. Salários e vencimentos, 476.870.249. Bens e serviços correntes, 447.904.446. Transferências públicas, 820.710.160. Total despesas correntes, 1.745.484.855. Kapitál menór, 32.556.961. Kapitál de dezenvolvimentu, 436.647.379. Totál despezas kapitál, 469.204.340. Totál no seu tudo, 2 bilhões 214 milhões 689 mil 195. Obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, ita prepara ba vota ba tabela sestu. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba tabela 6, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, ne'ebé pasa. Ita prepara ba vota ba alínea F do artigo 2º. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba alínea F do artigo 2º, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, hodi nune'e alínea F pasa. Ita ba tabela 8, senhora sekretária. Tabela 8, despesa do subsetor da Segurança Social por classificação orgânica estruturada por programas. Instituto Nacional de Segurança Social, salários e vencimentos, 2.017.198. Bens e serviços, 1.148.995. Transferências públicas, 167.233.012. Kapitál menór, zero. Kapitál de dezenvolvimentu, zero. Totál, 170.399.202 dólares. 205 dólares. Fundo da Reserva de Segurança Social, salários e vencimentos, zero. Bens e serviços, 333.807. Transferências públicas, zero. Kapitál menór, zero. Kapitál de dezenvolvimentu, zero. Totál, 333.807. Totál orsamentu seguransa sosiál, 170.733.012. Totál konsolidadu, 170.392.205. Totál konsolidadu Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, 170.065.398. Totál konsolidadu Fundu Rezerva Seguransa Sosiál, 333.807 dólares. Obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, ita prepara ba vota ba tabela 8. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. A votasaun ba tabela 8, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, ne'ebé tabela 8 pasa. Ita hakat kedas ba alínea H do artigo 2º. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba alínea H do artigo 2º, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, ne'ebé alínea H pasa. Senhora Sekretária, segue para a tabela nona. Tabela 9, despesa do subsetor da Segurança Social por classificação económica, total e por regime e administração. Salários e vencimentos, regime contributivo de repartição, zero, regime não contributivo, zero, administração do INSS, 2.017.198, administração do FRSS, zero, total, 2.017.198. Bens e serviços correntes, regime contributivo de repartição zero, regime não contributivo zero, administração do INSS, 1.148.995, administração do FRSS, 333.807. Total, 1.482.802. Transferências públicas. Regime contributivo de repartição, 62.649.205. Regime não contributivo, 104.250.000. Administração do INSS, 333.807. Administração do FRSS, zero. Total, 167.233.012. Capital menor. Regime contributivo de repartição, zero. Regime não contributivo, zero. Administração do INSS, zero. Administração do FRSS, zero. Total, zero. Capital de desenvolvimento, regime contributivo de repartição, zero. Regime não contributivo, zero. Administração do INSS, zero. Administração do FRSS, zero. Total, zero. Total consolidado, regime contributivo de repartição, 62.649.205. Regime não contributivo, 104.250.000. Administração do INSS, 3.166.193. Administração do FRSS, 333.807. Total, 170.399.205. Obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, prepara ba vota ba tabela 9. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba tabela 9, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, ne'ebé tabela 9 pasa. Ita prepara ba vota ba alínea I do artigo 2º. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba alínea I do artigo 2º, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, ne'ebé alínea I mós pasa. Señora Sekretária, prosede à leitura a seguinte. Tabela 11. Despesa do subsetor da Região Administrativa Especial do Oekusi Ambeno por classificação orgânica estruturada por programas. Autoridade RAEOA ZEESM. Salário e vencimento, 8.211.073. Bens e serviços, 6.779.829. Transferências públicas, 4.274.900. Capital menor, 2.571.801. Capital de desenvolvimento, 951.391. Total, 22.788.994. Fundo Especial de Desenvolvimento da Região Administrativa Especial do Oekusi Ambeno. Salário e vencimento, 320.814. Bens e serviços, 12.795.594. Transferências públicas, 1.435.000. Capital menor, 429.000. Capital de desenvolvimento, 22.230.598. Total, 37.211.006 dólares. Total no seu todo, salários e vencimento, 8.531.887, bens e serviços, 19.000. 575.423, transferências públicas, 5.709.900, capital menor, 3.081 dólar, 801 dólares, capital de desenvolvimento, 23.181.989. Total, 60 milhões. Obrigada, Presidente. Tenho uma proposta que é o 35. Talvez foi por lapso. It's okay, não admiti porque... Espera, deixa eu ver. Sim, tanba hasai os salários e vencimentos. Se eu não estou em erro. Hasai husi ida tau husi ida. Ne'ebé transferência entre as rubricas, a própria instituição bele halo, ne'ebé muda iha laran de'it, ne'ebé por lapso ida-ne'e ha'u la iha hotu, seluk iha ida retira, e o resto, se ita haree iha ne'e, só ba condição de proponentes atu ita foti liu fundu mina-rai, ne'ebé ha'u la admite viola as regras orçamentais. Ha'u husu ba futuru, tanba iha komisões iha hotu juristas iha ne'ebá. Ne'ebé halo proposta labele foti liu fundu mina-rai, bainhira ita aprova tiha ona iha jeneralidade. Tanba se lae meza mak halo konfuzaun, tanba tinan ida-ne'e proposta barak tebes duni. Ne'ebé ho respeitu tomak. Ida-ne'e mak ha'u hato'o, distintus deputadus, iha tabela 11, já tenho aqui dois que inscreveram, a senhora deputada Maria Anabela Sávio. Obrigadu ba tempu, boa tarde ba hotu-hotu. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, iha ne'e ha'u iha pedidu esklaresimentu katak konstrusaun otél iha Lifau ne'ebé konstrui husi kompañia internasionál ida husi Malaysia. Halo ona kontratu ho governu no sei arrenda 5.000 kada fulan durante 30 anos ba Estadu Timor-Leste. I asuntu ida-ne'e, mais ou menos, Primeiru-Ministru iha informasaun ruma ka lae? I kona-ba konstrusaun refere, se nune'e arrenda ne'e oinsá, i sé mak sei responsavel bainhira projetu ne'e kansela. No atuál Señór Prezidente RAEOA deklara iha média katak sei hapara atividade konstrusaun otél, maibé tuir informasaun katak atividade konstrusaun kontinua la'o. Tanba ne'e povu RAEOA dúvida ho atuál Prezidente autoridade ninia autoridade. Liga ho aviaun JASM, i bainhira Señór Rogério Lobato sai Prezidente autoridade, nia hapara tiha, aviaun refere la semo ona, i no ho razaun oioin. I agora Prezidente autoridade foun, Señór Régio da Cruz Salu, promete dehan atu autoriza para aviaun refere ne'e atu semo fila fali. Maibé, tuir ita-nia observasaun katak aviaun ne'e para tiha durante tinan rua ou atu tinan tolu. É klaru katak kuandu para kleur ona presiza halo manutensaun. Ne'ebé alokasaun orsamentu ba 2026 ninian ne'e mais ou menos aloka hira atu halo manutensaun? Obrigadu. Tuirmai, señora deputada Sánsia Paixão Bano. Obrigada, Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, no membru do governu sira, distintu deputadu sira hotu, povu doben Maubere no Bobere sira. Boa tarde ita hotu. Hakarak koloka asuntu rua iha ne'e. Uluk nanain ha'u hakarak hato'o katak hanesan Oekusi oan, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia apresiasaun boot tebes ba líder Timor sira, espesialmente doutór Mari Alkatiri ne'ebé harii ona ZEESM-TL iha tinan 10 ba kotuk hanesan laboratóriu dezenvolvimentu nian. Señór Primeiru-Ministru, dezenvolvimentu RAEOA no ZEESM ne'e hanesan bukti ida ka prova ida husi forsa, entendimentu no servisu hamutuk. Ba inklui Señór Primeiru-Ministru rasik, sei rona malu no apoiu malu ita konsege dezenvolvimentu Oekusi ne'ebé sai husi, transforma husi fatin ida ne'ebé ke izoladu tebes. Sai fatin ne'ebé ohin loron ema hotu hadau malu hakarak ukun iha ne'ebá. Ha'u sei lembra iha Parlamentu ida-ne'e, kuaze unanimidade hela de'it wainhira aprova lei programa ZEESM no RAEOA. Ne'e nia rezultadu hanesan ita hotu haree iha ohin loron. Maibé teki-teki sobu fali buat ne'ebé ke entende, tanba de'it mai husi entendimentu ida. Tanba saida? Se buat ne'ebé mak hahú, nusá la kontinua? To'o bainhira de'it mak ita atu kontinua buka hatudu sé mak halo di'ak liu sé? Hanesan atu nia oan ami lakohi atu sai fali fatin no abrigu ba máfia no kriminozu sira ne'ebé autoridade sesante halo ona. Ami agradese tebes, no agradese tebes ba Señór Primeiru-Ministru ne'ebé hapara ona operasaun iha Oekusi, ne'ebé nomeia fali ekipa foun hodi kontinua servisu no serve povu atu nia oan. No Prezidente Autoridade atuál daudaun, nia mós mai husi ekipa ne'ebé hahú fó foun estabelesimentu ZEESM. Iha esperansa katak bele kontinua servisu ne'e ho di'ak no sei di'ak liután. Kontinuasaun husi ne'e, Señór Primeiru-Ministru, iha problema merenda eskolár ne'ebé mak sai problema ba pagamentu. Ha'u husu ona Señór Ministru, Señór Tomás, maibé refere ba iha Prezidente da Autoridade, ne'ebé mak selu ema la loos. Se ema ne'e mai husi Fretilin, troka fali ba ema CNRT, la iha problema. Mas tenke selu didi'ak tuir pagamentu ne'ebé iha. Osan hamutuk 2500, maibé selu de'it 1500. I ida-ne'e ne'e akontese atuál PA sesante nian, Señór Rogério. Karik posibilidade, Señór PA agora bele rezolve. No mós kolokasaun profesór sira ne'ebé ke mai husi bolsa kandidatu, ami la iha resposta serteza husi Señora Ministra, ne'ebé mak karta sira fó mai ba Deputada Lúcia Taeki. Di'ak, obrigada ba tempu. Boa tarde ba Prezidente i komponente da meza, Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, membru governu tomak, kolegas deputadus, deputada sira. Sin, ha'u atu ko'alia uitoan kona-ba RAEOA nian. Ita hatene katak tinan uluk ita ko'alia dehan dezenvolvimentu de'it iha Pante Makasar liuliu suku rua de'it. Durante tinan rua ita hatene katak dehan dezenvolvimentu la'o to'o ona iha suku, liuliu iha estradas ne'ebé loke ona tama iha suku, kuaze 20 sukus ne'ebé mak agora sira asesu duni ba estrada ne'ebé mak iha ne'ebá. Ha'u atu fó hanoin de'it Prezidente Autoridade, ita hatene katak dehan estrada tama to'o ona, maibé sei halo de'it aterru. Entaun ho ida-ne'e la iha saluran, husu para hodi bele halo pakote tanba agora daudauk hetan, agora daudauk atu tama udan ona, udan ne'e bele estraga estrada sira ne'ebé iha. I tuir tan, Señór Prezidente Autoridade, ita hatene katak dehan projetus iha pendentes barak. Husu atu kontinua, maibé husu husi ADE nasionál, se bele karik verifika lalais para hodi bele kontinua projetu sira ne'ebé halo ona iha Oekusi. Mak ne'e de'it, obrigada. Tuirmai, señór deputadu António Verdial de Sousa. Muitíssimo obrigadu, señór Prezidente. Ha'u pergunta ba Prezidente RAEOA. Primeiru, iha Orsamentu do Estadu tinan fiskál 2025, atu RAEOA hetan alokasaun orsamentu montante 36 milhões 1473, hodi finansia programas 21. Husi totalidade programas ne'ebé iha, to'o iha fulan Outubru iha programa 11 mak nia ezekusaun orsamentu sei zero persentajen. Aleinde ne'e, totál ezekusaun ba Autoridade RAEOA foin atinje 47,9 persentajen. Ho nune'e, hakarak husu Autoridade RAEOA atu fó esplikasaun ne'e. Razaun saida mak halo ezekusaun foin atinje 47,9 persentajen? Nune'e mós, razaun saida maka programa 11 ladauk implementa? Rua, iha tinan 2025, Autoridade RAEOA aloka orsamentu, valór orsamentu 22.371.343 ba programa funsionamentu i dezenvolvimentu institusionál. To'o iha fulan Outubru, ezekusaun orsamentu foin atinje 58,6 persentajen. Nune'e mós, atinjimentu ne'e iha tinan 2025, orsamentu refere implementa ba atividade saida de'it? Tolu, wainhira haree alokasaun orsamentu tuir kategoria iha tinan 2025, Autoridade aloka orsamentu montante 41.275 ba kategoria kapitál menór. Maibé, to'o iha 7 de outubro, ezekusaun orsamentu ba kategoria refere sei zero persentajen. Tanba ne'e, favór, señór Prezidente esplika. Haat, haree ba kategoria transferénsia públika iha OJE tinan 2025 hetan alokasaun orsamentu montante 3.658.232, no to'o iha fulan Outubru ezekusaun orsamentu foin atinje 31,1 persentajen. Verba ida-ne'e hatudu katak ezekusaun orsamentu ba kategoria refere ki'ik ka la tuir metas ne'ebé iha. Tanba ne'e, hakarak husu klarifikasaun ba Autoridade RAEOA, orsamentu ho valór 3.658.232 halo transferénsia ba atividade saida de'it? Sinku, iha Orsamentu Jerál tinan fiskál 2025, Autoridade RAEOA aloka orsamentu ba kategoria transferénsia públika ho montante 3.658.232, no ezekusaun foin atinje 31,1 persentajen. Maibé, iha proposta OJE tinan 2026, Autoridade RAEOA aloka orsamentu montante 4.274.900 dólares amerikanus. Verba ida-ne'e hatudu katak iha aumentu orsamentu ba kategoria refere. Tanba ne'e maka hakarak husu klarifikasaun ba Autoridade RAEOA, razaun saida maka halo aumenta ba kategoria transferénsia públika no orsamentu refere sei finansia ba atividade saida de'it? Aleinde ne'e, Autoridade RAEOA garantia sei ezekuta orsamentu tuir metas ne'ebé iha ka lae? Neen, iha Orsamentu Jerál tinan fiskál 2025, Autoridade RAEOA aloka orsamentu montante 48.275 ba kategoria kapitál menór, no to'o ohin loron ezekusaun orsamentu sei zero persentajen. Maibé iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, halo aumentu. Muito obrigado. Tempu liu ona, señór deputadu. Di'ak, obrigadu. Iha, i tuir loos barak tebes, mas obrigadu barak. Iha, entrega de'it por escrito. Muito obrigado. Tuirmai, señór deputadu Natalino dos Santos. Sin, obrigadu ba tempu, señór Prezidente. Señór Prezidente Autoridade, ha'u hakarak foti kestaun ida. Ohin deputadu Firmino husu para atu bele sosa ró ka lanxa ida ba Oekusi oan atu, Oekusi para depois transporta mate ruma karik ne'e bele bá. Maibé ha'u fó hanoin, ita-boot membru autoridade antigu, uluk iha kriasaun Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi, iha lanxa ida, hakerek ZEESM, ho mákina rua, Johnson ne'e rua. Mais ou menus, lanxa boot ne'e agora iha ne'ebé? Ne'e patrimóniu ZEESM nian, ha'u to'o agora la hatene buat ne'e ba ne'ebé, karik buka tuir para depois bele responde preokupasaun deputadu Firmino nian ne'e, sufisiente para atu bele transporta ema husi Dili ba Oekusi, mas lanxa ne'e to'o agora ita la hatene ba iha ne'ebé, lakon tiha ona ka, fa'an tiha ona ka, ou patrimóniu privadu. Ha'u husu señór Prezidente atu toma atensaun ba asuntu ida-ne'e. Segundu, ha'u hakarak parabeniza, embora problema ohin seluk depois de SkyMar maka hasai tiha doutór Rogério Lobato, maibé hakarak dehan katak, i depois de mandatu tinan ida konsege halo konektividade estrada ba suku 18, kuaze aldeia tomak. I parabéns tanba ida-ne'e estrada komesa iha to'o sukus i aldeia, embora osan ki'ik. Maibé durante autoridade seluk kuaze gasta kuaze 1 bilhões, mas estrada husi de'it be Sakato ba to'o iha Ponte Noefefan, husi Pantai Makassar ba to'o Nitibe. Ida-ne'e ha'u, to'o iha Padiai. Ha'u husu ba ita-boot atu tau atensaun para depois atu halo manutensaun ba estrada sira agora daudaun konektividade husi postu ida ba postu ida, i haree ida-ne'e tau atensaun, hanesan ohin sujestaun señora deputada Lúcia nian, favór tau atensaun ba ida-ne'e, tanba Oekusi, embora foin tinan ida, tinan rua governu ne'e, mas estrada bele to'o ona sukus i áreas rurais. I ha'u preokupa tebetebes atu husu toka informasaun edifísiu ida be ZEESM nian ne'e kuaze 10 bilhões de dólar, mais ou menus ninia prosesu to'o ne'e estagna hela ne'e. I edifísiu ne'e uluk dehan katak 18 meses, maibé agora kuaze 6 anos liu ona, edifísiu ne'e seidauk hotu. Ami hakarak hatene, reprezentante povu hakarak hatene tanbasá prosesu ne'e to'o iha ne'ebé, i edifísiu ne'e to'o agora la konklui. Ida-ne'e de'it mak hakarak hato'o, i dala ida tan enkoraja ita-boot servisu nafatin, servisu ho ekipa, i labele rona buat rumores sira-ne'e, maibé ita-boot nia servisu iha ne'ebá ami louva, i sala ne'e normál, maibé ita-boot nia mandatu fulan tolu konsege rezolve problema barak, problema ne'ebé pendente konsege rezolve. Ida-ne'e maka ami hakarak fó hanoin. I nu'udar ne'e apresia Tony oan sira, favór ida ita-boot sira koopera ba malu para depois bele lori dezenvolvimentu i povu Atoni bele hetan servidór sira di'ak, i liuliu Atoni oan rasik maka ukun, i Atoni rasik maka serví nia povu Atoni. Obrigadu i ba prezidente, i tempu to'o ona ha'u para. Distintus deputadus, tanba proposta la iha, ne'ebé 2.13 mak vale, ne'ebé cinco deputadus mak ko'alia, ne'ebé ha'u fó tempu ba governu. Obrigadu, Prezidente. Distintus deputadus sira. Iha duni devér husi no direitu husi deputadu sira atu husu ba atuál prezidente kona-ba buat barak. Mas foin tinan fulan tolu, to'o 30, hotu ona, ha'u sei haree fali. 30 de novembru ne'e, ha'u fó de'it fulan tolu de'it ba sira, para hatudu mai governu dehan sira servisu ho di'ak. Ne'ebé, ita atu temi buat barak ne'ebé ohin temi ona, ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Ha'u sente katak derrepente, señór Sérgio Régio bele la responde hotu. Ha'u dehan de'it, problemas barak atu mate, ohin temi kona-ba aviaun, aviaun, ami buka atu halo investigasaun, afinál aviaun la'ós primeira mão, segunda mão, husi Malázia. Ne'ebé, haree ba dehan katak ita gasta liu fali osan ba manutensaun duké hetan osan receitas do Estadu ne'ebé ita-boot sira kompetente tebes atu ezije mai ami atu hetan. Para di'ak, sin. Atu husu ba pilotu sira aviaun ne'e nusá maka dehan katak sosa husi Kanadá, afinál iha fali segunda mão ida, servisu hela iha Malázia ne'ebá, pilotu sira halai tiha, pilotu kanadianu sira halai tiha. Ne'ebé, atu responde kedas agora, kona-ba buat sira-ne'e hotu, Régio, eh? Régio. Oh, Régio, ita-boot Régio, eh? Régio labele defende kedas. Nia, ami ko'alia ba malu tiha ona, katak saida maka atu halo ne'e, agora to'o 31 de dezembro sira sei haree didi'ak saida mak bele halo, husi administrasaun, husi planeamentu, husi buat sira-ne'e hotu, atu 2006 bele hasai planeamentu di'ak ida ba RAEOA. Tanba ita temi ZEESM, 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 mas planu ZEESM ne'e buka la hetan. Sira buka, buka, buka ZEESM ne'e saida, buka la hetan. Ne'ebé, nia karik señór Régio ne'e bele hatán de'it ba otél, ho buat seluk, mas iha promesa, promesa boot, la'ós duni, la'ós husi governu, tanba sira iha agora iha ha'u-nia tutela direta, maibé promesa husi Atoni-oan sira katak tinan mai ne'e sira sei buka took oinsá maka Atoni-oan sira hanoin katak serví rai ida ne'ebé. Rai ida ne'ebé espesiál tebetebes ba Timor, tanba nia iha rai ketak ida. Rai ida ne'ebé kaer duni istória ezisténsia Timor-Leste nian, tanba portugés sira koñese illa ida-ne'e, hahú husi ne'ebá, husi sándalu. Ne'e duni husu de'it fó tan tempu ba atoni-oan sira haree didi'ak, sé mak aprezenta ne'e, sé mak aprezenta ne'e, i ba atoni-oan sira ne'ebé agora ne'e hein hela bainhira mak sira atu kaer duni futuru dezenvolvimentu RAEOA nian, sira hotu haka'as an hela atu haree iha 2026 aprezenta hanoin ne'ebé di'ak, la'ós de'it ba dezenvolvimentu administrasaun ninian, administrasaun to'o sukus, to'o aldeias, maibé dezenvolvimentu ne'ebé liu tuir hanoin ZEESM ninian. Ne'ebé ha'u fó ba señór Régio, karik bele hatán kona-ba otél dehan katak milhões e milhões, dehan para tiha, buat sira-ne'e hotu, se bele hatán ba. Obrigadu, señór Prezidente, Prezidente da Meza. Respeitu ba señór Primeiru-Ministru, entidade tutelar, señór Vise-Primeiru-Ministru, hakru'uk tomak ba na'i distintu, distinta deputada sira hotu. Permite ami atu halo klarifikasaun kona-ba Otél Lifau no Otél Aiupu. Kona-ba Otél Lifau, ezijénsia husi ita-nia povu tomak katak nusá maka la muda husi fatin ne'ebé ke, husi perímetru ne'ebé ke sei afeta aeroportu no mós fatin sagradu ba povu tomak. Autoridade RAEOA komprometidu iha nia deklarasaun no mós iha aktu administrativu fó ona karta ba iha ita-nia parseiru ne'ebé ke merese tenke ser obedese ba iha ezijénsia ne'ebé ita halo. Karta formál bá tiha ona, i ita-nia parseiru iha estadu de aseitasaun atu halo tuir reajustamentu ne'ebé ke presiza halo. Ne'ebé ita la iha problema ona, i serteza ita sei la haree otél ne'ebá, funsionamentu otél ida iha perímetru ne'ebé ke besik ba fatin sagradu Lifau, no mós iha aeroportu. I Otél Aiupu, ligadu ba kontratu arrendamentu husi autoridade ba iha ita-nia parseiru ne'ebé ke ita hotu hatene, kontribui reseitas não fiskál, ne'ebé ke faz parte ona iha saida maka na'i deputadu, deputada sira haree iha dokumentus ne'ebé ke iha RAEOA ninian. I tantu kona-ba Otél Aiupu, ita kontinua obedese saida maka governu halo, foin daudaun rezolusaun kona-ba parte ne'ebá, mas em termos ita-nia parseria estabelesidu nafatin sei kontinua to'o agora, maibé nafatin katak ita ho dinámika ne'ebé ke la'o, depois de ita hotu haree nesesidade de dezenvolve Oekusi nu'udar rejiaun ida ne'ebé ke modelu, no mós zona ekonomia ida ne'ebé ke atrativu, faz parte ita-nia dinámika rejiaun ninian, ita hotu konkorda tenke ser reajusta nesesariamente ba ita hotu nia futuru ne'ebé ke di'ak. Obrigadu. Ha'u hanoin kestaun kona-ba otél, ami bele pronunsia ne'e. Kona-ba kestaun ida ligadu ba merenda eskolár, ne'e iha tinan 2024, wainhira simu duni informasaun, pedidu atu bele halo klarifikasaun, konfirmasaun, ha'u rasik ko'alia ho eis-sekretáriu rejionál da Edukasaun i Asuntu Sosiál, no mós diretór da Edukasaun Solidariedade Sosiál i atuál diretór hanesan, esplika ba ami, i ami sei tenta nafatin hanesan ezijénsia ne'ebé ke ami hetan, tenke buka hatene husi parte rua, atu nune'e bele klarifika loloos. Iha tinan kotuk ne'ebá, iha osan ne'ebé ke fó ne'e seidauk aplika transferénsia. Maibé husi tinan ne'e ba oin ne'e transfere ona. Ne'ebé kalkulasaun bazeia ba alunus kompleta duni 2513 dólares. Ho kazu oan ida ne'ebé ke diskrepánsia ne'ebé ke entre fornesedór no mós ita-nia dadus, ami tenta buka nafatin i ami sei hato'o relatóriu eskrita ba iha governu no nai distinta deputada. Ami rekoñese duni intervensaun estratéjiku husi autoridade sesante kona-ba asegura konektividade ba iha ita-nia suku suburbana no suku no to'o aldeia. I rekoñese pela primeira vez, ami iha ne'e bele justifika. Dalan ida husi Makela ba Poas Boot sai liu ba iha Nunana, ita atu ba Nitibe. Pela primeira vez na istória, nunka reabilita, i agora bele la'o di'ak. I ha'u rasik ho Diretór Rejionál das Infraestruturas, ho ekipa sira ami bá haree i justifika mellór. I kontinuasaun ba servisu reabilitasaun faze primeiru, kontinua ba faze segundu, ba projetus ongoing sira. I atu kontinua saida mak ita bolu PLAM concrete, atu nune'e bele haree nia be dalan ne'e tenke ser di'ak, i dalan ne'e bele dura. Maibé ami bele esklarese katak evolusaun ne'ebé ke ita halo, dezenvolvimentu ne'ebé ke ita halo, tuir planeamentu estratéjiku, área dezenvolvimentu estratéjiku, tenke ser ita aplika ba dalan husi prinsipál husi urbana, ba to'o sentru, postu administrativu, ita tenke haree ho forma seluk atu nune'e ita konekta urbana to'o postu administrativu, ne'ebé ke husi autoridade agora ita harii nu'udar subsentru urbana foun. Administrativamente ita harii postu administrativu hanesan sentru governasaun ida, ne'ebé ke lori besik prestasaun servisu, instituisaun estruturál, funsionál ba iha nivel ne'ebá. Nune'e asesibilidade husi urbana, liuliu husi dalan ne'ebé ke remata iha Oesilo, ba to'o Pasap, husi Oesilo, husi Tono, ba to'o iha Nitibe, Ustaku, ne'e tenke ser labele ho forma PLAM concrete de'it, mas tenke aspal. Maibé ita la'o tuir planeamentu, no ita la'o tuir prioridades da ezekusaun orsamentu, prioridade ne'ebé ke ita tenke la'o tuir, nune'e ita bele sukat ita-nia kbiit, no institusionalmente ita iha kapasidade duni atu bele realiza ho integridade tomak. Projetus pendentes, ami kontinua hamutuk ho DRI, ho ADN, haree projetu sira korrentes, ongoing, no mós projetu sira ne'ebé ke foun. Ita só bele iha faze ida-ne'e tenke halo verifikasaun, reverifikasaun, i ami ho dadus verifikasaun, reverifikasaun, ami koñese iha ne'ebé i fundamentu duni katak intervensaun iha tinan kotuk ne'e nesesidade duni atu ita bele iha. Maibé ho prosesu institusionál ne'e bele halo, ita sei to'o duni atu bele hatene loloos no tenke liu husi prosesu abertura, aprovizionamentu ne'ebé ke garante katak ita la'o tuir duni padraun, regra ne'ebé ke kesi ita hodi nune'e ita bele la'o tuir. I ami agradese iha nai distintu deputada sira-nia oin no governu nia oin, ita hakarak kongratula timoroan sira ne'ebé ke ho korajen hakarak dezenvolve rai Oekusi, halo konektividade husi urbana no suburbana bele la'o di'ak. I ami konvida katak iha fiskalizasaun ruma ita bele bá to'o iha ne'ebá, fatin sira ne'ebé ke ohin ha'u temi, i balu ha'u la temi, i uluk nunka estrada ne'ebé ke di'ak, agora di'ak. I opsaun tékniku husi ita-nia DRI no ADN rekomenda kona-ba kualidade materiais ne'ebé ke ita iha, halo garante katak tempu udan la iha estragus ne'ebé ke signifikativu, tantu iha erozaun menór ke akontese, mas ne'e faz parte iha faze dezenvolvimentu fazeada atu nune'e bele garante melloramentu kondisaun di'ak, fasilidade infraestrutura bázika ne'ebé ke di'ak. I ami komprometidu katak husi tinan oin ba to'o tinan 2027, to'o meadu ka fim de 2027, kualidade infraestrutura bázikas, konektividades ne'ebé ke kategoriza hanesan veias ka urat-nadi ba iha ita-nia asesibilidade povu, povu nu'udar merkadu, la'ós merkadu dook iha fatin seluk, mas ita halo povu nu'udar merkadu rasik, tenke ser di'ak. I ami husu nafatin ami-nia governu, nai deputadu sira, liuhusi entidade tutelár, atu nune'e bele ita hotu promove nafatin ita-nia rai enklave, nu'udar imajen Repúblika Timor-Leste tomak ba ita hotu. Ligadu ba ezekusaun to'o fulan Outubru, OJE 2025, ne'ebé ke sei menus liu, i iha fatin dignu ida-ne'e, ami bele deklara katak depois audiénsia komisões parlamentár, ami hetan duni, konsiente duni ba asuntu ne'e, ami fila fali ba Oekusi, no to'o horisehik to'o ohin, ezekusaun atinje ona, wainhira ami tama iha fulan, iha 1 de setembro, ezekusaun 31%, i agora alkansa ona 50% husi ne'ebá. Ezekusaun de RAEOA ohin loron atinje 61%. I ho prosesu ne'ebé ke la'o hela iha GRP sistema, ami lakohi halo garantia iha ne'e, maibé lakohi promete iha ne'e, mas ami sei servisu maka'as atu nune'e bele atinje kumprimentu ne'ebé ke RAEOA rasik hato'o katak sei atinje obrigasaun kona-ba ezekusaun ida ne'ebé ke tuir lei, tuir espetativa ba servisu kontabilidade RAEOA ba orsamentu Estadu ba povu ninian duni. Muito obrigado. Obrigadu. Tempu hotu ona, tempu hanesan ba deputadus, ho ita-boot sira. Distintus deputadus, tanba apresiasaun ne'ebé ita prepara ba vota ba, eu não sei se estão todos aqui, ita prepara ba vota ba tabela 11. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba tabela 11, a favor 42, contra 0, abstenção 21, ne'ebé tabela 11 pasa. Agora ita hakat ba alínea K do artigo 2º. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba alínea K do artigo 2º, a favor 42, contra 0, abstenção 21, hodi nune'e pasa. Senhora Secretária, procede à leitura ba tabela 12. Tabela 12, despesa do subsetor da Região Administrativa Especial do Oekusi Ambeno por classificação económica. Salários e vencimentos, 8.531.887. Bens e serviços correntes, 19.575.423. Transferências públicas, 5.709.900. Capital menor, total despesas correntes, 33.817.210. Capital menor, 3.081.000. 801 dólares. Capital de desenvolvimento, 23.181.989. Total despesas de capital, 26.182.790. Total no seu tudo, 60 milhões. Obrigada, Presidente. Muito obrigada, senhora secretária. La iha propostas, la iha pedidu, ita prepara ba vota ba tabela 12. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba tabela 12, a favór 43, kontra 0, abstensaun 21, ne'ebé tabela 12 pasa. Ita bá vota ba alínea L do artigo 2º. Quem vota a favor, kontra no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba alínea L do artigo 2º, a favor 43, contra 0, abstenção 21, ne'ebé alínea L pasa. Ita prepara ba vota ba artigo 2º no seu todo. Quem vota a favor, contra no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba artigo 2º, a favor 43, contra 0, abstenção 21, ne'ebé artigo 2º pasa. Distintus deputadus, ha'u hanoin ita para iha artigo 2º, ita orsida loraik fila mai, mak ita ba artigo 3º, tanba naruk tebes ninia leitura, i depois sei iha deklarasaun, intervenções das bancadas, ne'ebé ita presiza deskansa uitoan, ita fila hikas iha 3 horas. Senhora deputada Cedeliza Faria dos Santos, iha pontu de ordem. Muito obrigada, Prezidente. Ha'u atu deklara de'it ami retira proposta número 5. Tanba ita tama ona ba diskusaun por artigu, entaun ami retira proposta número 5. Obrigada. Muito obrigada, senhora deputada. Ne'ebé distintus deputadus, ita bá almosa, ita fila tuku 3 on time, ita bele halo hotu, ita fila fim da semana, hanesan ohin deputada Maria Angélica hatete, ita bele bá deskansa. Muito obrigado, boa tarde e bom almoço.